ตอนเช้า in the morning ฟังธรรมะที่หลวงพ่อเทศน์อะ uh, ดูดี listening to the พอเข้าใจหลักการ Dharma ไหม of ครับ Long Bu. Do you understand the principle of Dharma เป็นกรอบ practice? This is ก the ว้างๆนะ outline, ของ the การปฏิบัติ concept of Dharma practice. นักปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติตาม For กรอบ Dharma เนี่ย practitioners, if they ไม่ประส don't บความสำเร็จอะ they don't comply with the outline of หลักของ the มันก็ Dharma คือความมีหน้า practice, ที่ they รู้ wouldn't be able to succeed. The principle of Dharma practice is to be self-aware, มีหน้าที่ละสมุทัย and our duty is to นักปฏิบัติจำนวนมาก ignore ไม่มุ่ง to get rid of the รู้ทุก cause of the suffering. We don't aim to การรู้ทุกข์ก็คือ know การเห็น the suffering. ขันธ์ห้ารูป It นาม is ตามความ actually เป็นจริง to see the suffering as it really is. ความเป็นจริง In ข the องรูปนามของขันธ์ the- ห้าคืออะไร what is the truth of the คือ aggregate รูปนาม or the ขันธ์ห้า physical or mental part? เป็นไตรลักษณ์ It is that these แปรปร things วน are subjected to เปลี่ยนแปลง three characteristics. ตลอดเว They ลา change, ไม่ and คง they ที่ move. They keep เกิด on ดับ arising and falling ทรง constantly อยู่ในสภาวะ and ใด cannot หนึ่ง be ไม่ได้ maintained in one particular form ไม่อยู่ภายใต้อำนาจ and is บังคับ not under our control. ไม่เป็นไปตามใจอยาก Is not according to our desire. สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุ All the things ตามปัจจัย arises from its cause and its contributory factors, ไม่เป็นไปตาม not ตัณหาหรือความอยาก according to our desire or our will. การจะเข้าใจ In order ค to วามจริงเหล่านี้ understand ได้ these truths, เราต้องมีความรู้สึกตัว we need to have มีสติ the รู้สึกตัว self-aware ต้อง or ตื่น the ขึ้นมา mindfulness to be awakened, ตื่นขึ้นมา be ออกจาก awakened โลกของความ from the ฝัน world of thoughts and dreams, ตื่นออกมาจากโลกของ awakened คิดนึก from ป the รุง world แต่ง of thoughts ทั้งหลาย and fabrications, เป็นผู้รู้ เป็ to นผู้ตื่น become the knower, awakened, เป็นผู้เห็น and the knower, the seer, ไม่ใช่ผู้คิด not ผู้นึก a thinker, ผู้ปรุง ผู้แต่ง fabricator, ผู้กระท or an actor. ำจุดที่ยากที่สุด The ของ most การปฏิบัติใน important, ความเห็นของ the ผม most คือจุด tough, เนี้ย the toughest part of Dharma practice is this point. นักปฏิบัติทั้งหลาย Most มีปกติมุ่ง Dharma ทำ practitioners, they มุ่ง aim แต่ง to act, to fabricate, to take action. ไม่คุ้นเคย They're not ที่จะเห็น familiarize สิ่ง themselves ต่างๆตาม with ความเป็นจริง seeing things as they really are. พอไม่มุ่งเห็น If they มุ่ง don't ทำ aim to see, but to do or take ต้องปฏิ action, บัติไม่ถูกต้องตามกิจของอริย then สัจ it's incorrect according to the เพราะ duties หน้า in ที่ที่ถูกต้องของนักปฏิบัติ ต่อรูป the นามหรือต่อ Four รูป Noble Truth. Becauseคือการ our เห็น duty to Four การ Noble รู้ Truth is to see, กา to รรู้ก็ know. คือการเห็นนั่นเอง To know actually is ไม่ to ใช่มุ่ง see. It is not ดัด like แปลง we want to fix things, ขันธ์ห้า try to ให้ adjust ถูกใจ the five เรา aggregates according to our will or เมื่อ according เรา to รู้ our ใจตัวเอ desire. ง So เวลา you ที่เรา need ภาวนา to เวลาที่เราปฏิ know บัติ your heart, whether while practicing เรามุ่งเห็ you น aim สภาวะต่างๆ ตาม to ความเป็นจริงไหม see all the มีความ phenomena คุ้น as ชิ they น really ที่จะเห็น are. มันตามความเป็นจริง Do ว่า you have the มีปกติ do you have the familiarization มี to ความคุ้นชินที่จะดัดแปลง see as they really are, แก้ or ไข to ขันธ์ try to fix the aggregates, เว try ลา to ที่มันทุก adjust ข์ the aggregate. ก็มุ่งแก้ให้มันสุข When it's suffering, เวลา you ที่ aim to get rid of it, try to make it จิตปรุงอกุศล happy. ก็มุ่งแก้ไข If มุ่งดัด the แปลง unwholesomeness arises, you aim to fix it, ให้อกุศลนั้น to get rid of ดัดไปตาม the ความอยากของเรา wholesomeness according to our will. เนี่ยลองประเมิน So try to พฤ evaluate ติกรรมของ yourself. ใจของเรา Try to ว่า evaluate your มี behavior ป of ก the ติ มี mind, ความคุ้นชิน whether ใน you การรู้ทุก tend ข์ to ละสมุทัย know ไหม the suffering and หรือ get มี rid ป of ก the ติ cause of suffering, or มี you ความคุ้น tend ชิน to ที่จะปรุงแต่ง fabricate, แก้ไขดัด fix, แปลง adjust
ขันธ์ห้า change the five ซึ่ง aggregates, ที่จริง which is ไม่อยู่ภายใต้ actually not under our บังคับบัญ control. ชาของเรา แต่เราด้วยความที่ However, ยังไม่รู้แจ้งอริ if ยสัจ we're still not knowing ไม่รู้ the Four หน้า Noble ที่ของ Truths ตนเอ with ง crystal clarity, we don't know the duty towards the suffering. เรามุ่งทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ Therefore, ได้ we aim to do the impossibilities. การแก้ไขดัดแปลงทำได้ Trying ในการ to ทำได้ชั่ว fix คราว or adjust things, you can do that actually, but it's only for temporarily. คนไหนก็แล้วแต่ที่มุ่ง If ดัดแปลง anyone มุ่ง wants แก้ to ไข try to มุ่ง fix แก้ or ไข change things ทำไปนานๆจนมันชิน for a period of time till you become เป็น familiarized ที่ with ป it, กติ then you tend มี to ความโน้มเอียงที่จะ have the เห็นความเข้าใจผิด inclinations to have the misunderstanding, to develop the misunderstanding. ให้ Like ความเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย the คือต้องมีทฤษฎีที่ถูกต้องนะที่จะเห็น like in order to รูปนาม develop ตาม the ความ right เป็นจริง view, you need to ว่า have สิ่ the งทั้ง right หลายทั้งปวง concept ไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง to เป็นทุกข์ walk the path คือทรงอ to ยู่ในส see ภาวะอัน that แรงไม่ได้ everything is subject to change สิ่ง and ทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน everything is non-self. คนไหนก็แล้วแต่ที่ If มุ่งดัดแปลง anyone มุ่งแก้ tries to มุ่งทำ adjust, มุ่งแก้ไข change, take action, do things ให้ทำนี้จนชิน till they become ไม่ accustomed มี to ค it, วามโน้มเอียง there will be มีโอกาสที่จะ they will develop the inclination towards สร้างมิจฉาทิฏฐิในใจของตน creating ขึ้นมาได้ wrong view within their heart. เพราะพอเราแต่งจนชิน Because when เราแก้จ you're นชิน doing things, fix things บางคนจะรู้สึกว่า as usual, เราสามารถแก้ไข as ดัด often แปล as ง you can, and you think that you can actually สภาวะ fix ต่างๆใน things, ใจของเราได้ change or adjust the ในความ phenomena จริง within ทำ our ไม่ได้ heart. จริงอะทำ In ได้แค่ fact, ทำได้ we ชั่วคราว can't actually do that. We can only do for a long, a short period of เริ่ม time, ต้นจากการเล่น temporarily. We need to have this หน้าที่ของ understanding. เราต่อความอยากทั้งหลาย Our duty towards our desires needs to be eradicated. พวกเรามีปกติ We tend to รู้เท่าทันความอยากแล้วก็ละมันไหม do หรือ we ว่า do we have a tendency มีปก to ติ n- ในความ know อยาก the desire แล้ว as ความ it อยาก is ทั้งหลาย and try to มี eradicate อำ it, นาจเหนือใจเรา or บงการให้เรา all ไปทำความ our ดีบ้าง all these ไปทำ desires ความชั่วบ้าง take ไป control ทำ our บาปบ้าง minds and make us do things ไปดั like ดแปลงแก้ do ไข good things, bad things, or practice dharma, เปลี่ or ยนแปล try ง to ตัว fix เองบ้าง things, change yourself, เปลี่ยน adjust แปลงคนอื่นบ้าง yourself or other people. ลองประเมินตัวเอง So ซิ try to evaluate yourself ว่า whether ส่วนใหญ่ most of us, ในใจของเรา most of the time, the มุ่งรู้ heart ทุกข์มุ่งละสมุ aim ทัยไหม to knows the suffering and eradicate the cause of suffering or not. จากประสบการณ์ของผมนักปฏิ From บั my ติที่ไม่ก้าวห experience, น้า normally the ไม่ทำกิจ practitioners that ในหน้า don't ที่ข have อง the ตนเอง progress, ต่อกิจของอริยสัจ they do wrong according to the duty towards the Four มุ่ง Noble ดัดแปล Truths. งแก้ไข They ให้ tend to มีแต่ fix สภาวะ things, ที่ดี changing in order to develop จิตฟุ้ง good ซ่าน phenomena. ก็ For พยายาม example, แต่ง their พยายาม mind is แก้ scattered. They try to fix ให้มัน that ดีให้มัน phenomena ส to งบ make it better, to make it calm. จิตมีกามราคะ If their แล้ว their พยายาม mind แก้ไข developed the sensual pleasure, then ให้มัน they ดับไปเร็ว they try to fix ๆ it. จิตมีความโกรธ Or if they develop เจ the ริญเมตตา anger, they try to develop ใน the สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ยกตัวอย่างมา metta เป็นเรื่อง instead. ของการแก้ไข So these ทั้งสิ้น things are method to เป็น fix เรื่องขอ or ง change ปรุง or การแต่ง fabricate it, การดัดแปลงขันธ์ทั้งสิ้น the aggregate. สูงสุดที่เราจะได้ The ultimate ถ้าเราดัดแปลง goal ขันธ์ for these เราแก้ไข action is คือสมถะกรรมฐาน samatha หลัก practice ตัวนี้ต้องแม่น or calmness samadhi. You need to understand this. สมถะกรรมฐาน Samatha practice or calmness samadhi เป็นกรรมฐาน is ที่เป็นไป the practice ที่ทำแล้ว for the purpose มันจะเป็นการ of ทำจิต
ที่ไม่ดีให้ to ดี make the mind that is bad to become good, ทำจิตที่ to make the ไม่มีเรี่ยว mind แรง that is ให้มีเรี่ยวแรง exhausted ขึ้นมา to become energized, ทำจิตที่เศร้า to ให้เบิก make บาน the sad mind to become happy mind, ทำจิตที่ฟุ้ง to ซ่านให้ make สง the บ mind that is scattered to become calm. พอจับหลักการได้ไหม Do you understand this เป็นการแก้ concept? ไขอา This การ is to ต่าง fix, to change all the bad things. ๆสูงสุดที่ได้ The นะ ultimate เราก็จะได้ result ส for ภาวะ this ที่ดีที่เรา practice ชอบ is ใจ to ที่ gain เราพึงพอใจแล้วก็รู้สึก the ว่าอันเนี้ยดีแล้ว satisfaction จิตอย่างเงี้ยดี of having the good มี heart, ความ good สุข มี mind, ความร่ม happy เย็น mind, มีความผ่อนคลาย or calmness, or relaxation. ดูเหมือนไม่มีกิเลส It seems like there are no defilements, แต่สภาวะที่ดีต่าง but in fact, all these kind of good phenomena ๆ มันเกิดขึ้น happens เป็นผลจากการทำ because of เป็นผ the ลจากการแก้ is ไข as a result of เป็ fixing น things, ผลจากการดัดแปลง taking action, adjusting เป็น things, ผลของการที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง and do something คือต้องปรุงมันขึ้น or มา fabricating things. นั่นหลักการสำคัญ So very important concept here เมื่อใด is ก็ that ตามที่เรา whenever ต้อง you แก้ไข try to fix ส things, ภาวะต่าง change the ๆ phenomena ที่เกิดขึ้นในใจ that เรา happens within your heart. เรากำลังเศร้า You are, ทำให้มันเบิกบาน for example, you're being เรา sad, กำ but ลัง you're ทุกข์ trying อ to ยู่ be ทำให้มันมีความ blossom. สุข Sometimes you are suffering, you try to make it เรากำลัง happy, ฟุ้งซ่าน or ทำ you ให้มันส become งบ scattered, you try to make it calm. กระบวนการการ This แก้ไข kind of process อันเนี้ยเป็นหัวใจของสมถะ is the heart of smarter ทำสิ่ง practice. ที่ไม่ดีให้ดี Make bad ทำจิต things to ที่ไม่ become ดีให้ good. ดี Make bad mind to ทำจิต become ที่ good mind. To มี make กิเลส the ให้กิ mind เลส that's ดับไป set to ตามความ defilements อยากของเรา and make it disappear according อัน to นี้ไม่ your ใช่การรู้ desire. ทุกข์ This is not knowing the suffering. มีประโยชน์ไหมมี It actually has some benefits ทำให้ใจเรามีความสุข because มี it ความ makes ส your บาย mind มีความ happy and ร่มเย็น relaxed and มี calm ความแช่มชื่น and blossom มีแรงที่จะ and energized to มีชีวิตใน live โลก happily มี in แร the งที่ world จะไปสู้ or to แข่งขัน survive, compete with other people in the ทำ world, อะไรต่างๆใน or โล do ก a lot นี้ of things in the world. เป็นกำลัง And it's also ให้ the จิต strength มันมี of พ the ลังมาก mind พอที่จะเป็น enough to กำลังสนับสนุน ของ support การเจริญวิปัสสนา wisdom หรือเป็นกำลังสนับสนุ cultivation นของการรู้ทุกข์ or to know คือ the ถ้าใจ suffering. ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง If your mind is not energized at all, รู้ทุกข์ไม่ได้ you cannot know the suffering. หลักตรงนี้ต้องแม่นนะ You หลัก need to understand ต้ this องรู้ทุก concept, very แต่ important, ว่าจะรู้ทุ to กข์ได้ know the suffering. But in order to know the เราก็ต้อง suffering, มี you เครื่อง need มื to อ have the tool ที่จะรู้ทุกข์ได้ in order to know the suffering, คือจิตเนี่ยต้อง which มี is กำลังนะ that มีความ the สด mind ชื่น needs to มี have ความ some แช่มชื่น strength มี and ความสุข happiness มีความ and ร่มเย็นพอสมควร calmness to some extent. แล้วเมื่อกี้ทำไมบอกว่า So why การ at ทำอ first ย่างนั้น I ไม่ said ใช่การ that รู้ทุกข์ that's การทำนั้น not ไม่ใช่ knowing การรู้ the ทุกข์นะ knowing the suffering. เป็นการ Actually, ปรุ that's ง not แต่ง knowing the suffering. It's สภา actually วะ the ใน fabrications ใจขึ้นมา of ให้ the มันมี mind พลั to ง make the mind to แล้ว become ก็ strong, เป็นเครื่ to อง develop strength สนับสนุ and นการรู้ทุก as ข์ a and งั้น as ต้อง a ทำไหม supporting ต้องท to ำ know แต่ the ว่า know the suffering. ต้องเข้า You ใจชัด actually เจ need น to do ว่า this, but you need ทำอะ to ไร have this เพื่ออะไร understanding. What's the purpose of each action? What's the purpose งั้ of น each สมถะ practice? กรรมฐานต้ So องทำ smarter ต้องท practice is required. ำสมถะกรรมฐาน Smarter practice ทำอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ cannot be done solely. ต้องรู้ทุกข์ You ด้วย need คือ to ต้อง know เจริญ the วิปัสส suffering นา as ด้วย well, which is to develop the wisdom. การเจริญวิปัสส Vipassana นา practice. คือการเจริญปัญญา Vipassana practice is to cultivate wisdom. การเจริญปัญญาต้องมีสมาธิ Wisdom cultivation requires ส samadhi. มาธิมีสองอย่าง Samadhi can be categorized into two categories. แบ่งออกเป็นมิจฉา The first สมา one ธิ is wrong samadhi, กับสัมมาสมาธิ and the second one is the right samadhi. มิจฉาสมาธิ The wrong ส samadhi มาธิที่ไม่ is ประกอบด้ the วย samadhi that is not สติ comprised with mindfulness. สัมมาสมาธิเนี่ย Right mindfulness, แบ่งออกเป็น sorry, สมาธิ right เพื่อการพัก samadhi ผ่อน can be categorized in other two ทำ categories. แล้ว The จิต first ใจ one จะ is มีพ to ลังมีความ make แช่ the มชื่ mind น rest and มี gain ความ some ร่มเย็น strength มีความเบิก and บาน gain มีความสุข calmness, um, ใจมีแรง
and strength and happiness. มีสมาธิอย่างหนึ่ง The second kind of ที่ right สำคัญ samadhi, which is มากกว่าสมาธิเพื่อการ even พักผ่อน more ให้ใจมีแรง important than calmness คือ samadhi, จิตของ which เราเนี่ย is ต้องมีความตั้ง when มั่น the mind needs to be stable. ใจที่มีความตั้งมั่ The นเนี่ย mind that is stable เป็นตัวที่เข้าใจยาก is very difficult to understand คือความคุ้นชินของนักปฏิบัติ because people เวลานึก tend ถึง to สมาธิ think of samadhi as ถ้าไม่หลงไปทำมิจฉาสมาธิ wrong kind of ก็มี samadhi ปกติไปทำสมา or ธิเพื่อการ doing พักผ่อน samadhi as a calm ทำให้ for ใจ the สง purpose บ of ทำให้ใจ calmness, ดี make the mind ทำให้ใจ good, แช่มชื่นดี calm, strong. นักปฏิบัติจุดหนึ่งชุดหนึ่งนะ A lot of ใจแช่มชื่นใจดี practitioners, when their mind becomes รู้สึก calm ไม่ and พอ strong, they จริ think งๆ that ไม่พอ that's enough. But ที่จริง actually, ยัง that's ไม่ทำหน้าที่ของตนให้ not ถูกต้องตาม enough กิจของอริยสัจ because you don't start เครื่องมือ doing ไม่ your ครบ duty towards the มัน Four มาจาก Noble ที่ Truths. ใจมีความแช่มชื่นมีความเบิกบานมี Therefore, ความร่ม once เย็น your พอสมควร minds แล้ว develop calmness and มีหน้าที่พัฒนา calmness ตัว and เองต่อ strength, ไป you need another step ฝึกให้ to จิตตั้งมั่ develop น yourself, to develop the mind to จิต be ที่ตั้งมั่น stable. ก็คือจิต The ที่ไม่ stable ถลำล mind ง is ไป the ใน mind อาร that ม is ณ์ not ขณะที่เห็นสภาวะ sending towards something, ใจไม่ได้ sending เคลื่อน out. The ไม่ได้ mind, แช่ while seeing phenomena, the ไม่ mind ถ is ลำ not ลง sending ไป out or ในสิ่งที่ถูก singing รู้ in ไม่ the ถลำลงไป objects, ในอารมณ์ not singing in the phenomena. นักปฏิบัติ ไม่ใช่นักปฏิบัติหรอกคนทั่วไป Other people in the ที่ไม่ world, มี when จิตที่ตั้งมั่น who ยังมีปกติ don't have the stable เวลา mind, ที่เห็นสภาวะ whenever they จิตจะ see เคลื่อน phenomena, ห the รือถล mind be sending out to see ำลงไปแช่ those phenomena or sing in those กับสิ่ง phenomena ที่จิตมันเห็น or the objects that the mind knows. พวกเราลองดูดอกไม้นี่สิ So, for example, can you see the ดอกไม้ flowers เนี่ย here? มีตั้งหลายสี There's a lot of colors, variants of colors มี here. สีขาว The white flowers, มีสีชมพู pink มา ones, แซมด้วย and there are ดอกไม้ also ขาวๆเล็กๆ มีใบไม้สีเขี small ยว petals of small leaves เนี่ย of สังเกตไหม the ตอนเนี้ยใจของพวกเรา flowers. ที่ A อยู่ lot ข้า of งหน้า people ไหลไปทางนี้ minds flowing towards the flowers. ดูออกไหม Can you see that? เนี่ยแหละคือจิต This ที่ is the ส่ง mind อ that อก is sending แล้ว out ก็ไหลมาแช่ and flowing, อยู่กับสิ่ง singing into the objects. เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ใจ Just เรา now, สน when ใจ the mind pay attention to the เราจะนึก flowers, ออกไหมว่ามัน can เห you มือน imagine เราไม่ได้อยู่ that กับ you're ตัว not being เรา self-aware? นั่งอยู่ You're sitting ร่างกาย here, มีอยู่ the body is here, แต่มันไม่ได้รู้สึก but ร่างกายที่ the นั่งอยู่ mind isn't aware of the body that นั่น is คือใจ sitting. ที่มันไม่ตั้ง This มั่ is น when the mind is not stable. เวลาเห็น Whenever you see ก็วิ่งล things, งไปแช่ you're ในสิ่งที่ sending out to see things. เวลาฟัง When you listen to ก็ไหลไป things, ฟัง your mind sending เวลา out คิด to listen to ก็จ things. มลงไปในโลกของ When you think, you sink into the world of thought. เวลาเห็นสภาวะ Whenever ต่าง you ๆ see any ตัว kind of อื่น phenomena, whether it's ตรงเนี้ย happiness and นักปฏิบัติ happiness, จะมีความรู้สึก greed, ว่า aversion, delusion, สภาวะทั้ง a หลา lot ย of เกิดขึ้นที่ people นี่ feel that all these เว kind ลา of เห็นส phenomena ภาวะตรงนี้ emerging within your heart, within the middle of your chest. มีปกติ And ใจ people นี่คือใจ tend นะ to, สมมตินี่คือ for ใจ example, this is the นี่ mind. คืออารมณ์โลภ This โกร is ธ the หลง objects, สุขทุกข์ greed, ต่าง aversion, delusions, ๆใจ happiness ก็ and มีปกติ happiness. The minds tend to แช่อยู่ attach thing into that out, อันเนี้ยเห็ to นส those ภาวะ phenomena. นะ This รู้ is ว่า when มี you โกร see ธ phenomena, you know that you รู้ are ว่าหัว angry, ใจ you มีค know วาม that ร้ your อน mind รู้หัว developed ใจ a มีราคะ heat ใจมี or โทสะ lust or แต่ aversion, จิตอะมันจ but มล the งไป mind sink into those มัน phenomena. แช่ The ลงไป mind ใน adhere อาร to มณ์ the ที่ใจไป phenomena รู้เข้า or the objects that the mind knows. เนี่ยเป็นสภา This วะ is the phenomena that ของใจที่มัน the ไม่มี mind สมาธิหรือมันไม่ตั้ง that มั่น hasn't developed the samadhi or the mind that is not ทด stable. ลองทดลอง So now let's try. ตอนนี้ทุกคนนั่งอยู่ Everyone now sitting. ในทำความรู้สึก Can you just try to be aware, รู้ try สึก to ถึงความมี sense อยู่ของร่าง the กายที่ existence นั่ง of อ the ยู่สิ body? มีใครดูออกบ้าง Anyone can ว่าใจ see จ that มลงไป the mind flows แช่ within ล the งไปในร่าง body, กาย sink into the ที่นั่ง body. อยู่ยกมือหน่อย Can please raise your hand if you can see หา that? ไม่มีเลยเหรอ Nobody? อัศจรร Nobody ย์ at all? Very fascinating. เข้าใจในสิ่งที่ผม Do you พูดไหม understand ยก what มื I'm อในใจ saying? Or you don't คนไหน understand? พอที่จะตาม Anyone ทัน that can ใคร follow พยั up, กหน้าหน่อย please, nod your head if you understand what I'm saying.
ขอบคุณครับ Thank you very much. สังเกตไหมเมื่อกี้ Can เนี่ย can you notice ตอน that ที่ผมว่า when ขอบคุณ you ครับ when I แล้ว said ก็ thank you very พวก much, เรา and a มี lot ค of วาม people แช่ม have ชื่นมีความ some สุขขึ้นมา happiness ใจ arising มัน within โปร่ your ง heart, ใจ the มัน mind ส becomes บาย broadened and relaxed. มันเพลินนะ You แต่ว่า are ร่างกายนั่งอยู่ไม่รู้ submerged into the happiness, but when you're sitting, นึก you ออกไหม don't know that your body is ตา sitting. มทันไหม Did you follow up? Yeah? Can you follow? เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ What เนี่ย just นะครับ happened now? ใจหลงไปช่วง The mind just lost for a moment. นะยกเว้นคนที่ดูส Except ภา for วะ the ทางนาม people ธรร who มเป็น can ฉีนะ see the mental รู้ phenomena เท่าทัน very ใจ frequently, มัน and ค they ลาย could ออก see that ใจ the มัน mind มี become ความสุข ใจ relaxed, the มัน mind เบิก become บาน happy. ถ้ารู้ทัน If they ก็ could ยังไม่ see หลง that, then they are not คนไหนที่ไม่ lost. รู้เลย But anyone that lost at ร่างกายเป็นยังไง completely don't ไม่ see รู้ the จิตใจ body เป็น sitting ยังไงไม่ or รู้ the mind, ขณะนั้น what's เรา like รู้ the mind present, that สัตว์ทั้งโลกก็เป็นอย่างนั้น those people are นะ lost. เมื่อตาเห็น Actually, รูป people in the world or animals in จ the มูกได้ world กลิ่นลิ้นรับ just ร like ส that. กาย Whenever กระทบสัมผัส the ใจรับ the รู้ธรรม senses ารม make ณ์ contact with the world, มี see ปก things, ติ listen to things, they tend to สนใจในรู pay ปรสกลิ่น attention เสียง to สัมผัสธรรมาร those มณ์ sensual objects แล้วก็ลืมตัวเอ and ง forget ไป about themselves. ขณะนั้นนะไม่ At มี that ความรู้สึก moment, ตัว they don't have the self-awareness. ร่างกายเป็นยังไงไม่รู้ What body is like, จิต they ใจ never เป็นยังไง know. ไม่รู้ What's the mind like, they never know. เป็นบ่อยไหม Is that happen to เป็นบ่อยไหม you หรือไม่ often? เป็น Or หรือ you จะ don't โกหกว่าไม่เป็น have that at all? Or you trying to lie that you're not having เป็น it ทุก at คน all? แหละ Actually, it happens to everyone. ผมก็ยังเป็น Even I แต่ have ถ้า this ผม kind ฝึก of มาก่อนเรา this ถ้าส what ติผมไว happens. กว่าเรา But my เวลาที่ mindfulness ใจผม is quicker ไหลไป than ดูดอก you ไม้ guys. Whenever my ถ้าเรา mind เค flow ยฝึ towards ก the flowers, รู้ทันจิตที่ไหล I รู้ทัน used จิตที่ to เคลื่อนไป practice the mind พอ that ใจเราเคลื่อนจาก sending ดอก out ไม้ to ปุ๊บ the เราก็จะตื่นขึ้นมา objects. เรา So รู้ว่า once ใจ the เราวิ่ง mind sending out, พอเราเห็นว่าใจเรา I'll วิ่งไปที่ดอกไม้ I become awakened. ตื่นขึ้นมาแล้ว เพราะว่า Once the mind knows จิ that ต the ของ mind นักปฏิบั sending ติที่ out, ฝึก my mind is awakened. มาดีพอสมควร So เนี่ยมันจะจำ the สภาวะ heart or minds of the ของการที่ใจ practitioners ไหล that competent at ใจไหลไป knowing คิด ใจ the ไหลไป mental ดู phenomena, ใจไหลไปฟัง whenever ใจไหล it มาดมรส flows ดมกลิ่น towards the six sense ใจไหล doors, ไปรู้ when the mind การ sending กระท out บ to สัมผัส see, to ทาง feel, ร่างกายนะ to make สัม contact ผั with ส the world, เย็นร้อนอ่อนแข็ง heat, ตึงไหวของ softness, ร่างกาย vibrations of the body, นะสัมผัสความรู้สึกทาง or ใจต่าง feel the phenomena within the ๆตัวนี้คือ heart. สิ่งที่ This ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า หลักของ this มันนะ this วิธี is when the master said เวลาพูดให้ง่ายพูดให้สั้นเนี่ย to make it ก็คือ easy อย่า to ส่งจิตออกนอก is not to send การ the ที่ mind ใจ out. เคลื่อนไปหาดอก When the ไม้ mind จิตมันอ moves อกนอก towards แล้ the ว flowers, this is when the mind sending out. แต่ว่าคำว่าอย่าส่งจิตออกนอก But when I said do not send the ไม่ mind ใช่ out, ให้เรา it's ควบ not คุมใจ try it's ไม่ not ให้มัน like ออก when you're trying to control the mind not to sending out. อย่าส่งจิตออกนอกมีค Not วาม do หมาย not ว่า send the mind out เมื่อ means ใจ that whenever the ไหล mind ไปแล้ว flows ใจออก towards นอก or แล้ว sending out, ให้เรามีสติ be รู้ทัน mindful of that phenomena. ไอ้ Be คำว่ามีส mindful ติ of the รู้ทั mind น sending เนี่ย out. So when I ก็ชวน said ให้ง the ง mindful of that เพราะว่า phenomena, it's quite a bit confusing as well. คำว่า Because มีสติรู้ทัน when หมายถึง I ว่า said be เราจะต้อง mindful, ฝึกจนส you ติ need มันเกิด to ขึ้นเอง means that you need to จนจิต practice มัน till จำ the สภา mindfulness วะของใจ can ที่ไหลไป recognize ไม่ใช่ the เราจ phenomena ง of the ใจ mind sending out. ที่จะ It's รั not กษา like when มัน we have เข้าใจ the ไหมสติเนี่ย intention to ถ้าเราจง control ใจ the ทำให้ mind เกิด to maintain that ไม่ใช่สติ thing ตัว so จริง to make it happen. So if you have the intentions ตอนที่ส to ติตัวจริงเกิดเนี่ย do so, มันเกิดขึ้นเอง the โดย right ที่เรา mindfulness ไม่ได้ won't ตั้งใจ happen. When the mindfulness happens, it แต่ will อยู่ happen ดี on ๆ ส its ติ own ไม่ without เกิด intentions. เรา But ต้อง mindfulness รู้ cannot ว่า happen อะ on ไร its เป็น own. เหตุให้เกิด We สติ need to know the proximate cause of the mindfulness. เหตุให้เกิดสติก็คือ The จิต proximate cause of the mindfulness is จำส when ภาวะ the mind ได้ can แม่นยำ recognize the phenomena firmly. คือเห็นสภาวะนั้นบ่อยๆ จ You นใน need ที่สุ to ดเนี่ you ย need to see the phenomena as บ่อย often มาก as พอที่จิ much ต as they จำ need สภาวะธรรมนั้นได้ till they can recognize the phenomena.
เมื่อสภาวะทั้งหลาย Whenever เกิด that phenomena ไม่ได้เจตนา arises ที่ without จะเห็น intentions to ไม่ได้ see เจตนา or ที่ to จะรู้ know สึก or to ไม่ feel ได้เจตนาที่จะ or มี don't ส have ติ any intentions ส to ติ have มั the นเกิด mindfulness เอง at คือ all, มันรู้ the เอง mindfulness will แต่ automatically อย่างนั้น knows that the mind is sending out. ตามทันไหม Can you follow me? ตามทันไหมครับ Do you follow me? นั้น ส Therefore, ติจงใจทำให้เกิดไม่ได้ mindfulness cannot be command to happen. ตอนที่จงใจที่จะเกิดส Whenever ติ you command the mindfulness หรือจ to งใจที่จะ arise ดูจิตที่ or เคลื่ you อน have intention ต to อนนั้น see the ยัง mind ไม่ that's ใช่สติตัวจริ sending ง out, that's not the right mindfulness yet. แต่ว่าบนกระบวนการฝึก But in the มัน process ต้อง of มีความจง practice, ใจก่อน you need มีความ the ใส่ใจ intention. You นิดหนึ่ need ง to have ที่ the จะคอยรู้ heatness, ส the ภาวะต่าง heatfulness ๆ อันนี้ยกตัวอย่าง to ส be ภาวะ aware ของ of ใจที่เคลื่อน the phenomena. The mind sending out is one example of the phenomena that can happen. อันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านบอกว่า This is นักป what ฏิบัติ Luang อยากจะภาวนา try ได้ to ต้องเห็น communicate ส that ภาวะ in order to practice Dhamma correctly, you need to ส be ภาวะ able to มี see the ทั้งรูปธรร phenomena. ม Phenomena can มี be ทั้งนามธรรม categorized in both physical and mental ขึ้นอยู่กับ phenomena. ว่า แต่ละคน It depends on ที่ฝึก มีความ each คุ้นชินและ person ถูกจริต practice กับการดูรูป whether ธรรม they are หรือการ competent ดู at นามธรรม knowing mental or อันนี้ physical ไม่เหมือนกันละ parts. It ตอน depends ที่ผมพูดตอน on ต้นๆเนี่ย each individual. พูดหลักที่เหมือน At กัน first, นะ when I said หมายถึงว่า I talked about สิ่ง the ทั้งหลายทั้ง concept ปว of งไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง Dhamma, เป็นทุกข์ everything is สิ่ง subject ทั้ง to หลายทั้งปวง change ไม่เป็นไปตามกิริยา and not under a อันเนี้ย command. เป็น These สัจจะ are อัน the เนี้ย truth. apply to all หมายถึง It ว่า is ทุ it ก is คนเนี่ย applied to everyone. ต้องเห็นในมุมนี้ Everyone needs to be able to see ต้องเห็นรูปนามกาย from ใจ this ในมุมของไตร perspective, ลักษณ์อันนี้เป็นสัจ from จะ the perspective of three เข้าใจไหม characteristics. This is the อันเนี้ย truth. ทุกคนต้องใช้ Everyone หน้า needs ที่ของเรา this. คือรู้ทุกข์ Our ละสมุ duty ทั is ย to เนี่ย know ทุกคน the ต้องใช้ suffering and get rid of the cause of suffering. This is applied to all. แต่พอมาถึงจุดที่ว่า But ทำ up ส to ม the ถะ point กรรม when ฐานเพื่อให้ใจชุ่ม you ชื่น do the ใจมี smart ความสุข practice in order to ใจมี make ค the วาม mind ร่มเย็น calm, ใจมีความเบิกบาน happy, เราจะเริ่มไม่ blossom, เหมือนกันแล้ว it will be เพราะอารมณ์กรรม varied ฐาน according to ที่จะทำให้ใจเรา individual. แช่มชื่นมีความ Because สุข มี the ความร่มมีความ Dhamma เย็น มี objects ความ that เบิกบาน can be ไม่เหมือน used กัน is different from one person to another person. นั้น Therefore, วิธีการ the ทำส method มถะกรรม in ฐา order น to achieve the ทำให้ใจ calm มีความ samadhi, สุข มีค to วาม make ร่ the ม mind เย็น มีค calm, วามแช่มชื่น happy, and ถึง blossom มีมาก ไม่มีที่ can สุด is ไม่มีประมาณ numerous. It's ทำ countless. อะไรก็ได้ There are countless methods ที่ไม่กระ to ตุ้น make กิ the เลส mind to be calm ที่ทำแล้ว and จิตมันเปลี่ make ย the น mind จาก change จิต from ที่ทุกข์เป็นจิตที่สุข suffering to จากจิตที่ happiness ฟุ้งซ่าน to จิต from ที่มีความสง scatteredness บ จาก to จิตที่ไม่มีแรง calmness เป็นจิตที่มีแรง to exhaustion from วิธี exhaustion การเนี่ย to เยอะแยะมากมายใน energized. ตำรา So มัน there เรียกว่า are 40 various ชนิด kinds of methods to 40 practice ชนิด this เนี่ย calmness samadhi, which can be categorized into 40 เป็น categories. กรอบ This is กว้างๆ mainly an เท่า outline, นั้นเอง is วิ only ธี an ควบคุม outline for calmness samadhi, but in อารมณ์อะไร fact, ก็ได้ อารมณ์ any รูปก็ได้ objects อา are รมณ์หยาบ applied, ก็ได้ both mental, หรือ physical สมมุติบัญญัติก็ได้ objects ใช้ได้หมดอะ can be ใช้ anything. แล้วใจมีความแช่มชื่น มีความร่มเย็น มีความ And เบิก any บาน object of meditation is มีพลัง fine. Can ก็ใช้ can ได้ only allow your mind to และความ become ไม่เหมือนกัน energized เริ่ม and อยู่ตรง calm. นี้ละเพราะแต่ละ So คนไม่ this เหมือน is กัน different from person to another person. Everyone has different. การรู้สภาวะก็เหมือนกัน Likewise, แต่ละคน to ก็ know ชำ the นาญไม่เหมือนกัน phenomena, ถูก each จริตไม่เหมือน person กัน are competent at knowing the บางคน phenomena เริ่มต้น differently. หัดรู้สภาวะทางรูปธรรมก่อน One person บางคน might หัดรู้สภาวะ like ทาง to นามธรรม know ก่อน the mental อันเนี้ย phenomena. แล้วแต่ Other จริต people นิสัย might want to know physical phenomena. เอาพวกเราลอง It depends on each ลองฝึก demeanors. เล่นๆด้วยกัน We can just try to practice ฟังเยอะแล้วทดลองฝึก together เล่นๆแป๊บหนึ่ง just for a ขยับได้แล้ว moment. นะ Like ท่า other เตรียม people ตัว try to get ready for Dhamma practice. เนี่ยเมื่อกี้เนี้ยขยับเกือบ A lot ทุ of กห้องเลยนะ people, like almost everyone, moving เตรียม like ตัว this ปฏิบั in ติ here and there. They try to get ready for เมื่อกี้ที่ข practice. ยับเนี่ย When มี you're ใคร moving, เห็น is ทัน is หรือ there ว่ามีใคร anyone รู้สึก who ว่า could กำลังขยับ see บ้างช่วย that ยกมือหน่อยสิ they moving? Can please raise your hand if you see that you're moving. อ้าว
you know Nina. you're sensing that you're moving. ประมาณครึ่งห้อง It's half of the room นะ can แต่ can ค see นเหล่า that. นี้คืออะไร คือคนที่ What who are these people? ได้เคยทดล These อง are ฝึ the ก people who ที่จะดู used สภาวะ to ทางรูปธรรม observe the physical เคยฝึก parts, ที่จะดูร่างกายที่เคลื่อน to observe ร่างกาย the เคลื่อน body that เค it ยรู้สึก moves. Like when the body moves, they know so. They sense ข that. ยับ14 จังหวะเนี่ย While moving their hands, คนจีน 14 จำนวนมากก็ใช้ postures, 14 dynamic meditation, they used to do อันนี้ that. คือการรู้ทัน This is รู้จัก when สภาวะ they ของการเคลื่อน know แล้ว the ก็การ body หยุด moving and stopping, การเคลื่อนเนี่ยการเคลื่อน moving เค like ลื่อน this, ปุ๊บแล้วก็หยุด move and cease, move เคลื่อน and stop, แล้วก็หยุด move เคลื่อน and stop. พอเคลื่อนเสร็จมันก็ต้องหยุด Once move and then it stops. ในสภาวะทางรูปธรรม Therefore, ที่เรา the จะ physical มีอะไรได้บ้าง part, the มี physical ร่างกายที่ parts ยืน could เดิน be นั่งนอน the body มี lying, ร่างกาย sitting ที่เคลื่ down, อน walking, lying, เคลื่อนเสร็จแล้วก็หยุด standing เคลื่อนไหว still, แล้วก็หยุด or the body moving and staying still. มีร่างกายที่หายใจออกหายใจ The เข้า body breathing in, the body breathing ฝึ out. กแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ Keep นะ on หัด practicing ดูสภาวะ to try to การดูสภาวะ observe the ของเรา phenomena. รู้สึก When I'm saying ถึงมัน observing the ไม่ใช่เพ่งจ้อง phenomena, นะ I mean that ไม่ใช่จดจ่อ you sense the phenomena. Do not เวลา pay รู้สึกเนี่ย attention รู้สึก to ไงบ้าง the phenomena. อากาศ Do ในห้ not องเนี้ย look at the phenomena. When you ร้อน feel หรือ it, เย็น for example, the air within this room, is it hot or cold? ร้อนหรือเย็น Hot or cold? คนไหนรู้สึกว่าอากาศในห้องนี้เย็นพยักห If น้าหน่อย cold, please nod your head. นะโอ้เนี่ยนะฮะ Oh, เวลาที่เรารู้สึ quite ก a ว่า number. อากาศในห้องนี้เย็น If you feel เรา that ต้อง there's เอาใจ coldness ส่ง in ไป this room, หา you ความ need เย็น to ข้างใน send the mind out to feel the coldness. มันรู้สึกได้อยู่แล้วใช่ไหม You can มัน feel ใน it ใจของคนปกติเนี่ย instantly มันรู้สึกอยู่ with normal พ mind, วก with เรานั่ง natural อยู่ mind. When you're sitting here, เราพอรู้สึกได้ไหม can you ว่า feel that ข้าง the person มี that คน next นั่ to งอยู่ you, there's a person next to you? Can you feel รู้ that? สึกได้ไหมรู้สึกได้ไหมว่า Could ใน you ห้อง feel นั้นมี that คน the people รู้ there สึกได้ are ไหมว่าข้างหน้า people in เรา this ก็มี room? คนข้างหลังเราก็มีคน There are people in front of you, people in the back ร of อบ you. ๆเรามีคน You're surrounded by people. นี่เป็นความรู้สึก This is the feeling, the sensing. เวลาที่เรารู้สึก When you นะ feel มั it, นไม่ when เหมื you อนกับตอน sense ที่ it, เราจ้อง it's not like when you're looking at ถ้าเรา it. จ้อง If เรา you're เพ่ง looking at เรา it พลังลง or ไปเนี่ย focusing on it or เราก็จะ singing เริ่มรู้ in, สึกเราก็จะเริ่มเห็นว่า you will คน feel ข้าง that ข้างเรา the person ใส่ next เสื้ to อสี you ส้ม is คนข้างๆเรา wearing เป็นผู้ orange หญิง shirts or หรือเป็น the ผู้ชาย women or ผม men สั้นหรือผม short ยาว or long hair. You will notice. แยกออกไหม Can you differentiate รู้สึก between กับการที่ไป sensing จ้องแล้ว and ก็เห็นราย looking? ละเอียด Can you be ไม่เหมื would อน you กั be นนะ able to differentiate like นั้นใจที่รู้สึกเนี่ย so the mind that มั is นจะเป็นใจที่ sensing ส or บาย feeling, ๆ the ผ่อน mind ค will ลา be ยเป็นธรรม relaxed ชา and ติ comfortable and natural. ไม่ได้เป็นใจ It's ที่ not the โลภ mind that is หิ greedy วที่จะเห็น or craving for seeing things. เวลาที่โลภและหิว When ที่ you จะเห็น craving เราก็ for มีส seeing ติ things, ไหลไปดู your mind will ส่งจิตไป tend ดู to sending out จมลงไป or ในสิ่ง sink ที่ into เห็น the objects that it sees. พอเข้าใจไหม Do you understand what I'm พอที่ saying? จะตามทันไหม Can you follow เพ me? ราะฉะนั้นรู้สึกไม่ Therefore, ใช่เพ่ง feel it, ไม่ใช่จ้อง sense it, not focusing, รู้สึก not ไม่ looking ใช่ at it. จงใจที่ Feel จะ it, เห็น sense it, not it's not having attention, not paying แต่บ attention นก to ระบว it. นการของการฝึก But in the ให้มี process ควา of มใส่ใจ practicing, you นิด requires a little bit of ๆถ้าเราไม่ใส่ intention. ใจเลย If you have no เราก็จะไม่ intention รู้ at สึก all, เลย you won't be able to แต่ feel ถ้า it. ใส่ใจ But มาก if ไป you have โล a ภ lot มาก of ไป intention, มันจะเป็น you're การ too เพ่ง greedy, การจ้อง then you become ผลของการเพ่ง focused. การจ้องก็ใจก็จะแช่ And the result of the ล focus งไป is ใน that ส the ภาวะ mind ที่ใจ will ไปรู้ sink เท่า into the objects that the mind knows. ขณะที่ใจ At แช่ the ลงใน moments ส that ภา the ใน mind ส sink ภาวะที่ into ใจไป the เห็น phenomena that the mind ขณะ knows, นั้นเรา at that ไม่รู้ moment, เนื้อรู้ you're ตัว not become self-aware. ร่างกายเป็นไงเราก็ The จะไม่ body, รู้ละ what body is like, you จิต never ใจเรา know. เอง What's เป็น the ไง mind เราไม่ like, รู้ละ you'll never know. ความรับรู้ของเราจะไปอยู่ที่รูป The กลิ่น awareness เสียง will สัม be ผัสธรรม with อารมณ์ภาย the นอก objects outside you. ขอรู้สึกได้ไหม Can you ตาม feel ทันไหม that? Can you follow me? นั้นรู้สึกไม่ใช่เพ่งรู้สึกไม่ใช่จ้อง So when I say เอาลอง sensing, หันอย่างนี้สิ feeling is not focusing. Can you รู้สึก moving head like this, sensing the head moving? เนี่ยขณะที่ When you're มันมีความไหวหรือมีความ if they're เพ่งเกิดขึ้น wavering น่ะ
happens or สภาวะ movement นี้ happen, นะ this ไม่ได้บ phenomena อกว่าผู้หญิง ผู้ชาย doesn't อายุ tell เท่าไหร่ whether it is women, men, แต่ or มัน what รับรู้ได้ age. ด้วยใจ You can มัน sense รู้สึกได้ the ว่ามันมี movement อะไรก็ไม่ through รู้ the เคลื่อน heart. อยู่ ไหวอยู่ You just feel that something just move. เนี่ยสภาวะ This is the ที่ phenomena เป็นปรมัตถ์อันเนี้ย that ไม่ใช่สัต that ว์ บุ happen ค in คล nature. ตัวตนเราเขา This is not the person, is not ไม่ได้บอก animals. ว่า This is not he or ที่เคลื่อนอยู่ she เนี่ย ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ or what is the name, what มาจากประเทศ how ไหน old ไม่ is ได้บอ it ก or เขา coming เริ่ม from เป็น what ผู้ country. หญิง เป็นผู้ But ชา if ย females อา or ยุเท่า males ไหร่ or ชื่อ age อะไร happens, ต้อง that คิด require เข้าใจไหม thinking. พอเริ่มคิด ก็ If เริ่มเป็น you ผู้หญิง เริ่ม start เป็นผู้ชาย thinking, there เริ่ will มเป็น be เด็ก เริ่ม men, เป็นคน women, แก่ children, old เริ่มเป็นคน people, ฉลาด เริ่มเป็น smart คนสวย เริ่ people, มเป็นคนไม่ beautiful สวย people, not beautiful people. เข้าใจไหม Do you understand? นั้น ตัวส Therefore, ภาวะจ the ริง ๆ เนี่ย phenomena ถ้าเราเห็นไปถึง actually, สภา when วะ you could see ขณะ the ที่รู้ phenomena, สึกถึงสภาวะ when ที่ you เป็นปร feel มัตถ์ the phenomena รู้สึกถึงสภาวะที่เป็นส as ภา it วะแท้ ๆ นะ nature, มันจะไม่รู้สึกถึง you won't ค be วามเป็น able, สัตว์ บุคคล ตัวตน you เรา won't เขา feel the ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร the labeling. พอจะตามทันไหม There will be no names. เนี่ย Do you พยักหน้า understand? เนี่ย คนจำนวนมากพ A ยั lot ก of หน้า people nodding their ขณะที่ heads. พยักหน้าอยู่ While เนี่ย nodding their heads, มันก็มีความรู้สึกแค่ว่า there will มัน be มีอะไร a ไหวอยู่ feelings มีอะไรเคลื่อน of อยู่ something น้ำ moving, หนักมัน just ไม่เหมือน something that เดิม moving, that the weight is different. แค่นั้นเอง That's it. เนี่ย ใจของเราตอนนี้นะ A lot of people's เริ่ม mind เริ่มที่จะรู้สึกเป็นแล้ว know how to รู้ feel, สึก how ได้ to ไหมว่าร่าง sense. กายนั่งอยู่ Can you feel that มัน the มี body วัต sitting? ถุอะ There's only an ตั้งอยู่ object just sitting here. ถ้ารู้สึกด้วย If ใจ you ที่ can ถูกต้อง sense นะ with the มันจะไม่มี correct สัตว์ mind, บุคคล there will ตัว be ตน no เราเขา person, ไม่มี animals, ผู้หญิง no ไม่มีผู้ labeling ชาย as ไม่ women, มีนัก men, บวช ไม่มีคำว่า monks, or มันมีแต่มีวัตถุ just ตั้งอ only ยู่ an object sitting. ถ้าจงใจรู้สึกแรงขึ้น If หรือ you อยาก have รู้สึกให้ชัด a lot, ขึ้น a little bit more intention to sense ใจ it, ของพวกเรา your ก็จะถ mind ลำ will หรือ be จมลงไป submerged ในร่างกายที่ within the body sitting. พอใจจมลงไปใน Once ร่าง the กาย mind ที่ sink นั่ง in เนี่ the ย body sitting, ใจจะหนัก the mind will ใจจะแน่น develop แน่น some weight. ใจจะเริ่ม They อึ will ดอัด develop นะ some คนบางคนใจ tightness จะเริ่ within ม their แข็ง heart. ขึ้นมา The mind, some เริ่ of ม some ไม่ people โปร่ will be ง เริ่ stiff. มไม่เบา It's not broadened. It's not relaxed. It's not ตามทันไหม light. รู้สึกได้ไหม Do you follow me? รู้สึกได้ใช่ไหม Can you feel it? นั้น รู้ Therefore, สึกไม่ใช่เพ่ง feel it. รู้สึก Do ไม่ not ใช่จ้อง focusing. แต่ Sense บน it. กระบวนการ Do ของ not การฝึก looking at it. ต้องมีเจตนานิด But in the ๆ มี process ควา of มใส่ใจ practice, นิ it ด requires a little bit of ๆ ใส่ intention. ใจจนถึง There's จุดที่ some ว่าจิตจะ attention or มีสภาวะ intention ธรรม till that ได้ you'll be able to recognize that อันนี้ไม่ phenomena. ได้จงใจแล้ว This is not ผม the หิวน้ำ ผ intention มอ or ยากจะไป attention. เอื้อมมือไปหยิบ I'm แก้วนะ thirsty. I want ผ to มเอื้อม reach มือ out ปุ๊ to บ the glass ผม of กำลัง water. หลงอยู่หิวน้ำ If ผม I เอื้อมมือไป my mind ข drift ณะที่เคลื่อน to ถ้าผม see เคยฝึกเคลื่อน if I จะจำส practice ภาวะของกา the รเคลื่อน body ได้ moves and ไม่ I ได้ can จงใจ recognize เคลื่ the อน body ปุ๊บตื่นเลย movement and I have no intention, it then อันนี้ will คือ be สติปัฏ awakened ฐาน on รู its ป own. ครับ This is when the right mindfulness happens. ตามทันไหม Do you follow me? เมื่อเวลาที่เราฝึกนะเราจะฝึก So จากคนที่ไม่ when มี you สติ practice, we practice from the people ฝึก who จนมี hasn't ส have ติ the mindfulness till we ตอน can ที่จงใจ develop ที่จะฝึก develop the mindfulness. ยังไม่มีสติ If you have intention or เป็นกระบวน attention การของ to จงใจ feel, ฝึก เพื่อ that's ให้สติ the เกิด right ขึ้น mindfulness doesn't happen. คือ But เป็นกระ it's บวนการ in ฝึ the กเพื่อจะให้ process จิต of อะ developing the เห็น right สภา mindfulness. วะ It's ที่เป็นป to รมัตถ์ develop the จากสภาวะ mindfulness ที่เคลื่อนอยู่ that ซ้ำๆ could see, could recognize จนถึ the งจุดหนึ่ง phenomena that จิ happen ตจับ repetitively ของ until กา the รเคลื่ mind อน can ได้ recognize, can memorize that movement. ผมเคลื่อนปุ๊บ If the ตื่น the เลย movement, สติ then you'll เกิด become awakened on its own automatically. เมื่ The อส mindfulness ติตัวจริงเกิด arising. Once the right mindfulness arises, สัมมาสมาธิหรื the อสมา right ธิที่ถูกต้อง samadhi ชั่วข or ณะ the correct จะ kind of เกิดขึ้น samadhi ด้วย will arise เมื่อใดก็ตาม together. ที่สติ Whenever เกิด the right ส mindfulness ติตัวแท้ arises นะเราไม่มีเจตนาไม่มี without จงใจ intention, ไม่อยากให้มันเกิดแต่มันเกิด it happens on its own เพราะเราทำเหตุถูกต้อง because แล้วก็มาก we พอ act on its ใช้ฝึก ที่จะ we เห็นสภา produce วะ we do its ที่เป็น cause. ปรมัตถ์ต่างๆเหล่านั้นน่ะ
จนจำ till สภาวะ you ได้ can recognize แล้ว the ก็ไม่ได้ phenomena จงใจที่จะให้มันเกิด and we don't ส have ภาวะ the ทำนั้นเกิด ทาง intention รูป to ธรรม make ก็ it ได้ happen. ทางนามธรรม It ก็ can ได้ happen both สติเกิด physical ขึ้น and เอง mental parts.โดย If the ไม่จงใจ mindfulness happens without จิตจะมี intention, ความโล่ง then โปร่ the ง mind will เบา become broadened สดชื่น and fresh รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา and ชั่วขณะ become self-aware for a moment. เนี่ยสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่า เกิดสมาธิ This ที่ is ถูก when ต้อง the right สั้นๆเรียก samadhi ว่า คณิ happens, กะสมาธิ which is called momentary samadhi. สมาธิที่ถูกต้อง So the จ right งใจ samadhi ทำให้ cannot เกิด be ไม่ได้ produced according to your will. เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างว่า ใจผมไหลไปหาดอกไม้ For- นะ That I give an แล้วผมก็ได้ example ฝึ of ก the mind ที่ดูใจ flowing, ที่ไหล sending out to see ใจไหล the ไปหาดอกไม้ flowers. ปุ๊บ If the ผ mind ม is รู้ sending ทัน out ว่า to ใจไหลไป see the flowers, and ส I ติ know เกิด that the mind sending out to the เนี่ย flowers, คืออะไร then the right คือผม mindfulness will ดู arise. This is ใจ when ที่ I เคลื่อน จน practice ในที่สุดอะ my จิต mind จำสภาวะของ till การเคลื่อน the การไหล mind ขอ can งใจได้ recognize the mind sending out. ตามทันไหม พอมันไหล Then ปุ๊บ once the mind ไม่ได้จง sending ใจ out without ผม intention ไม่ at ได้ all, จงใจ I don't have any แต่ intention จิต at อะ all. But the มันเคย mind เห็น used to see อา this การ kind เค of ลื่อนของ phenomena, ใจ this kind of behavior of the เห็น mind มาก sending พอ out มัน enough จับได้ till it can recognize the สติ phenomena. อั Then ต the โน right มัติ mindfulness, the ถึง automatic เกิด right ขึ้น the right mindfulness then automatically ตามทันไหม arise. Do you follow? ทดลองเคลื่อน Now let's try. ฟังตั้งเยอะแล้วทดลองเคลื่อนเนี่ยเห็นไหม You พอ see จะ that เริ่ม when เนี่ย you start พอก่อน practicing, รู้สึกไหมสด can ชื่ you น feel ขึ้นยั that ง you're a little bit freshened up? สดชื่นขึ้นยัง You're ฟั a ง little เย bit อะๆแล้วมันก็ refreshed. มึนๆเริ่ม A lot of งง people, if you listen a lot, if you a little bit confused, อ้าว but ทุกคน when you're moving, เอาใจไปอยู่ที่ผมของตัวเอง can สิ you make the mind towards your hair? Send the mind out. Send the mind out to your hair. เนี่ยสังเกตไหมตอนที่ความรู้สึกอยู่ต Did รง you เนี้ย notice that when ความรู้สึก the หลุดของร่าง feelings กายนะ in มัน your หาย head, ไปนะ ความรับรู้อยู่ที่นี่ the awareness will รู้สึก be ได้ไหม within your head. Other เนี่ย other คือ parts ส of the ภาวะ body ที่ will ใจเรา gone. เคลื่อนมาอยู่ที่ This นี่ is when this is when the mind sending out to here. This is ลอ the งเอาความรู้สึ phenomena. กไปอยู่ที่ Let's ขา try ข้าง to ซ้ายสิ take the feelings towards the awareness towards your left left foot. ดูออกไหมจิต Could มัน you วิ่ง feel ได้ that the mind can จิต run, มันวิ่งจาก can เนี่ย move วิ่งไป from อยู่ here ที่ to เท้าข้าง there, ซ้ายแล้ว to the left foot, ความรับรู้อยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่น where เพ the ราะจิต awareness นะ เป็น is, ธรรมชา the ติที่ทำห mind น้า is ที่รู้ there, อารมณ์ because the mind has the duty to become ล aware. องย้ายความรู้สึกไปอยู่ที่เท้าข้างขวา Can you move the awareness to the right foot? เนี่ยสังเกตไหมตอนเนี้ย Do you จิตของ observe พวกเรา your แช่ลงไปที่ mind เท้าข้าง sink ขวา into the right foot? แยกออกไหม Can you ใครรู้สึกได้บ้าง separate? พยักหน้า Can you see? Not your เนี่ย head. ควรจะรู้สึกได้ You should be able to feel it. อาการหรือพฤติกรรมอย่างเนี้ย The behavior เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา like นะ this is something that happen to us all day long. ใจเรานะ Our ไหลไป mind หารูป always กลิ่นเสียง change สัม to ผัสธรรมารมณ์ form and ไหล sound ไป and อยู่ตรงนี้ sight ในร่าง and กายอะไรเงี้ย feeling. All เค places ลื่อน in our ไปตามโน้ body ลมตลอดเวลา change and move to แต่ observe. เราไม่เห็นอ่ะ But we เรา don't ไม่รู้ see, we ทั้ง are ที่ not aware. พฤติกรรมเนี้ย Even เกิดขึ้นทั้งวัน this behavior happen all day. นับแต่นี้นะ From now หัดเป็น on, คนใหม่ try to be หั a ดเรียน new รู้ตัวเอง one. Try to learn about yourself. วิธีการฝึก The method ให้ทุก to คนนะ practice. ทำกรรมฐานอันหนึ่ง First, you pick one สวดมนต์ก็ได้ meditation บริกรรม object. ก็ได้ You can หรือ chant หาอารมณ์กรรมฐานอะไรก็ได้เป็นรูปธรรมก็ได้ any เป็นนามธรรมก็ได้ objects, physical or ให้เป็น mental, เครื่องระลึกเป็น to เครื่องรู้ be ของ your ใจ home นะ base, to be an awareness ทำ object. เพื่อที่จะ You ค่อยๆ practice เห็นว่าจิต so that you will มันไม่ see ยอมอยู่กับอารมณ์ your กรรมฐาน mind ตลอดเว will ลา not be staying at that จิ object ตมัน for จะ a เค long ลื่อน time. ไป Your คิดบ้าง mind will shift, will
go out เคลื่อน to ไปเพ่ง send บ้า out, งมันจะไม่รู้สึกละ it may ข focus ณะที่ on ใจนะมันเคลื่อนไปเพ่ง when ลง your กรรม mind ฐาน ถ้าลงกรรม over ฐานของเรา focus คือร่างกาย on นะ that body. ถ้าใจเคลื่อนไป If เพ่งร่างกา it ย is the body, ขณะนั้นไม่ได้รู้สึกละ you มัน will เคลื่อน you มัน will คิด not มัน be เพ่ง มัน aware. จ้อง It's shifting, moving, ขณะ and ที่สวดมนต์ thinking, หรือบ focusing. ริกรรม When you are บริ chanting, กรรมไปสบายๆสักช่วงหนึ่งเราก็พบว่า when after จิต chanting ทิ้ง for a คำบริกรร while, ม your ไป mind คิดเรื่อง will อื่น forget and think about หรือ other จิตเนี่ย things, จม or แช่ลง your ไปใน mind คำบริกรร sink ม into the ขณะ chanting. นั้นนี่คือการเพ่ง At คำบ that ริกรรม time, it's focusing ตาม on ทันไหม the chant. งั้นเราจะ Do ทำกรร you มฐานอัน follow? หนึ่ง เพื่อจะคอย So รู้เท่า we will ทันจิต meditate on one ที่ object จะเคลื่อนไป and หา then be อารมณ์ aware อื่น of our mind. Your mind เค will ลื่อนไป move คิด to ด้วย some other มัน things, เคลื่อนไปดูสิ่งอื่นด้วย go off to think, หรือไม่ go off จิต to ก็จะ see เคลื่อนมา something, เพ่ง or go off and รูป sink ที่นั่ง into that sitting เพ่ง body, ร่างกายที่เดิน focusing on the walking เพ่ body, งคำบริกรรม focusing on the chanting. ตามทันไหม Do you follow? นั้นเราทำกรรมฐาน Then ทำเพื่ออะไร when you วิธีที่ practice, ฝึกที่ what's จะ the ได้ตัว objective? รู้หรือสมาธิที่ How ถูกต้อง ที่ผมบอกว่าคนจำน how วน do มา you กไม่มี achieve the correct samadhi? What ฝึ I กได้ say, ด้วย most วิธี people เนี้ย don't have it. We วิธี practice เนี้ย we ฝึกแล้วเร็ practice ว in this way. It's a fast ทำกร method. รมฐานอันหนึ่ง When you คอยรู้ meditate ทันใจ on ตัว one เอง object เดี๋ยวใจก็ทิ้ง and อารมณ์ then กรรม be ฐาน ไป aware คิ of ด your mind, ไปดู your ไป mind ฟั will ง forget สิ่งที่เกิด and ขึ้น go บ่อย off ที่ to สุดก็คือ think, เคลื่อน go ไป off คิด to hear. What happened the most frequently อีก is ด้านหนึ่ง going off to think. ใจจะเคลื่อน On the มา other เพ่ง hand, your อารมณ์กรร mind มฐาน can go and sink ตาม into ทันไหม focusing on มี that สองด้าน object. There are สมม two ติว่าเรากรรม sides. ฐานผมนะ อยู่ตรงนี้นะ สมมติทีเดียว For example, if my object is here ถ้าผม at อยาก my รู้ชัด nose, มาก if I want ผ to มกลัวหลงมากเลย ผมจะ see เพ่ง it ดีที่ clearly, สุดนะจิตผมจะ I วิ่ will งเข้ามาตรง focus. เนี้ย My แล้วก็แช่ mind อยู่ will ที่เนี้ย sink and stay at ที่ the จริงก็ nose. คือจิตผมอะเคลื่อนมาเพ่ง So ตรงนี้ our mind will stay here, focus here. สักช่วงหนึ่ง After a while, ผมกำลังทำลมกรรมฐานอยู่ กำลังอยู่ตรงนี้อยู่ after ผม I เห็นผู้หญิงส meditate วยเดิน on มา this nose, ผู้หญิงคนนี้นะถูกสเปคมาก I เลย see เป็นผู้หญิงใน a ฝันของ girl, ผมอะ very beautiful girl, ใจ my ผม dream ก็จะไหล girl. ทิ้งอารมณ์กรรมฐาน My mind will forget ไปหาผู้หญิง this ในฝันของผม breath and go to that my dream เนี่ girl. ยใจไหลไปดูรูป It go off to see. ตามทันไหม Do you follow? พอฝึกเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่ง After practicing เรา for จะ a จ while, ำไม่ใช่เราจำจิตจะ the จำส mind ภาวะของใจ will ที่เคลื่อน remember ได้ the moving mind, the shifting mind. ถ้าจำได้ If จนถึงจุดหนึ่ง you ไม่ได้ it ตั้ง can ใจ remember and จิตเคลื่อน without ไปดู intention, เรา when จะ your ตื่น mind ขึ้นมา go off to see, ส then ติอัตโนมัติ you จะ will เกิ be ด aware. นะ The รู้ทันว่าจิต automatic เคลื่อน mindfulness จิต will วิ่ง arise. It รู้ will ทันว่าจิต see ไม่ตั้ง the มั่น mind รู้ทัน move, ว่าจิตออ the กนอ mind ก run, the mind setting off. สติตัวจริงเกิดปุ๊บ The correct mindfulness สมาธิที่ถูกต้องก็จะ arise, เกิดขึ้น then ที่ขณะนั้น the ด้วย correct concentration, correct ตามทันไหม samadhi will ตาม arise. ทันไหม Can you follow? ยากไหม Is it hard? ยากเหมือนกัน It's a bit hard. เวลาสอนน่ะไม่ยาก When teaching is not hard, เวลาฝึกน่ะ but when ก็ยาก practicing เหมือน is กันแต่ว่า ไม่ somewhat ได้ยาก hard, จนถึงขนาดว่า but not ฝึกไม่ได้ห hard รือทำไม่ beyond ได้ possibility. แต่ไม่ได้ง่ายถึง But ขนาด it's ที่ว่า not as แค่ฟัง easy วิธี like การปฏิบัติ listening and understanding, แล้วมันจะจำส and ภา it วะ can ได้ remember how to do it. It's not as easy เพ like ราะว่า that ความคุ้นชินของพวกเรา because คือความ our คุ้นชินที่ habit, จะไม่ our รู้เนื้อรู้ตัว familiarity เป็นความคุ้นชิน to ที่จะหลง forget เป็น oneself, ความคุ้นชินที่จะขาดสติเป็นความ habit คุ้นชินที่ to จะไม่เห็นสภา lost วะ our awareness, not seeing the phenomena. These นั้น habits, ความคุ้นชินเนี่ยสัตว์ทั้งหลาย all เนี่ย animal, มั all นมีอยู่ beings ทุกภพ have ทุกชาติ this พวก in เรา all ตายเกิด lifetimes, มา for many พบชา lifetimes ติ in ไม่ the ถ้วนแล้ว past. อะ We have ด้วย been ความคุ้น reborn ชินเนี่ย for many มันอยู่ใน lifetimes. มันอยู่ในตัว This เราอะ habit is in our เรา mind. ไม่มีความคุ้นชินที่จะ
we have รู้ no จักตัวเอง habits เพื่อ to มาดูตัวเอง learn เพื่อ and ไปดู see สภาวะ ourselves, ที่ใจมันเค to ลื่อน see the phenomena of the moving เป็นกระบว of นการที่ mind. ต้องลงทุน So you need ลง to แรง invest ตั้งใจ your ฝึก effort ถ้า to ฝึกถูก practice. ฝึกมากพอ If you practice enough จนถึงจุดหนึ่ง and นะ correctly, จิตก็จะ to จำส one ภาวะ point, ได้ you will ไม่ be ได้ able ยาก to เกิน remember ไป the phenomena. แต่ไม่ It's ได้ not ง่ายจนถึงขนาด beyond ว่า ฝึก practice, แค่ but วัน it's สอง not วัน very หรือ easy 1-2 either. ชั่วโมง You เรา cannot ก็ just จะมีความ practice. ชำนาญ เข้าใจไหม บางค You น need นะ to ฝึกแล้วก็ practice ตื่นขึ้น for มาแล้ว 1 or 2 อ่านไม่ days ค่อยรู้ or แล้ a ว few hours, แล้วก็ then ได้ you ฝึกแล้ว can remember. แล้วก็หลงโลกเหมือนเดิม If you practice ผ่านไป 1 ปี for 2 ปี a 3 ปี while ไม่ได้ and ฝึก understand, มัน and ก็ then you กลับไปสู่ forget ความคุ้นชิน and เดิม don't ที่จะไม่ keep มีสติ practicing, ที่จะไม่เห็น it ส will ภาวะ return to the old habit of เนี่ย not หลายคนก็ seeing นี่นะ the เรียน phenomena. ธรรมะมาหลายปีแล้ว Many วัน of นี้มี us ทั้งเด็ก here, เก่ามีทั้งเด็กใหม่ many of you learn for สั many งเกต years. ไหมกว่าเราจะถึงจุดที่ว่า Do you see เราเริ่ that มเห็นใจที่เคลื่อนได้ to- นะ เห็น before you come to the point of ส seeing ติ the mind จำส going ภาวะ off, ขอ the งนาม mind ธรรมบางอย่าง moving, ได้อะ the mind มันก็ต้อง remembering ฝึก phenomena, ต้องเป็น it ปี will take years of practice. ๆ ไม่มีฟรีนะ There's nothing แล้ว free. คนที่เขาได้เร็ว And ได้ those ง่าย who ก็แปลว่า can enlighten เขาน่า fast, จะเคยฝึกมาแล้ว they have been พอ practiced เข้าใจ in ไหม the past, เรา in เลื their อกได้ past นะ life. ว่าเราจะปล่อย We ให้ใจของ all เราเนี่ย can ไหล choose. ไปตามความคุ้น We ชิน can ที่เรา choose to let ฝึกตัว our เองแบบ mind เนี้ย go นั off บพบนับ to ชาติ think ไม่ถ้วน หรือเราจะฝึกตัวเองใหม่ like our own old ฝึก habit, ให้เป็น or you ผู้รู้ can ผู้ตื่น practice the new นะ habit to be เป็ the นผู้ที่ knower, เห็น the ความปรุงแต่ง awakening, ต่างๆ เห็นใจเคลื่ the อน seer นะ of เห็น all อา the การเคลื่อน fabrication เห็นใจ of ปรุง the สุขทุกข์ moving, ดีชั่วอย่างเงี้ย the ฝึกได้เลยไม่ใช่ creating ฝึก the ไม่ได้ fabrication of good and bad. คนไหน It's, ฝึกถู it ก can be ฝึก practiced. มากพอ If you practice ก็จะได้ผล enough and มากพอ correctly, you will ฝึกถูกคืออะไร obtain เพี the ยงแค่รู้ result. สึก ไม่ใช่ The เพ่ง ไม่ correct ใช่จ้อง practice is just to be aware, ไม่ใช่ถลำลง not ไป to focus, not to sink in. ฝึกมากพอ When you practice ฝึก enough, บ่อยๆ ฝึกเนือง practice ๆ ไม่ใช่ regularly, วันหนึ่งฝึก 5 นาทีอะไร not just like 5 minutes a day. วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง One day we ฝึ have ก 5 นาที 24 hours, อีก 5 minutes, 23 ชั่วโมง and กับอีก what's the 55 นา rest? ที หลงไปตามความคุ้น 23 ชิน hours and เดิม 55 minutes, they are all the กำ old ลัง habit. ที่ได้ The หรือความคุ้น energy, ชินเนี่ย the มันก็ยังไม่ได้ habit เกิ you ด get from the practice มั is น so ก็พัฒ little. นาช้าหรือพั It ฒ will นาแทบ take ไม่ได้เลย a long time or never achieving งั้น the result. เส้นทางเนี้ยมันมีอยู่ So the นะ path exists, แล้วก็กระบวน and การการอ the ธิบาย way การชี้แจงให้ the นักปฏิบัติ teaching เข้า of ใจว่าทำอะไร explaining how ทำ to อย่างไร practice, ทำเพื่อ why อะ to ไร practice, ทำแล้วจะได้ผลอย่างไร and what's the result. ชัดเจน These เป็นศา explanations สตร์ are all clear. ไม่ใช่ Is ความงมงาย methodology, is discipline. ชาวพุทธไม่ใช่ว่า It's มี not แค่พบรู just ปแล้วก็ไป belief. ไหว้แล้วก็ขอให้ A พระ Buddhist ดลบัน is ดาล not สิ่ง just นั้นสิ่ง asking นี้ให้ from the Buddha อันนั้นไม่ใช่ image. ชาวพุทธหรอก Those asking ศาสนาพุทธเนี่ย is not about เป็นศา Buddhism. สตร์เป็นวิชา Buddhism is a subject, a discipline. มีเหตุมีผลไม่ได้ It งม had งาย reasons. เป็นศาสตร์ของใจ It's ล้วน no ๆเลย superstition. ฝึก Superstition is the จากจิตที่ไม่ดี the ไม่ดี จากจิตที่ the ไม่ตั้งมั่นไม่ตั้ง teaching มั่น about the จาก mind. จิตที่ไม่มีสติ Practice จะ from ให้ the มีสติ mind ขึ้นมา become upright, แล้วก็อาศั stable, ย and have จิตที่ mindfulness แช่มชื่น using มีพลัง the จาก cheerful การฝึ mind กสมาธิเพื่อการพักผ่อน that have been นะ practiced อาศัยจิตที่ตั้งมั่น samadhi ทรงตัว of อยู่ได้เป็น restful ช่วง samadhi ๆจากการฝึก that is ที่เรารู้ทันจิตที่เคลื่อน จิตที่ไหล aware of the moving mind, เคลื่อนมีสองทาง the นะ shifting เค mind. ลื่อนไปหารูปร It สกลิ่น moves เสียงสัมผัส to ธรรมารมณ์กับเคลื่อน to มาเพ่ง see, กับ to hear, to listen, นะฝึกสองตัว or เนี้ย it ฝึกให้ใจ move ดี to ใจสุขใจ to มีพลัง focus มีความแช่ม on ชื่ the น object. สมาธิเพื่อการพักผ่อน So we อีกอัน practice หนึ่ง two คือ way. ฝึกเพื่อให้ใจตั้ง The มั่นทรง about ตัวอยู่ได้เป็น samadhi ช่วง for a rest ๆไม่ได้โลภเพื่อจะทรงตัว and แต่มันทรง practice ตัวอยู่ได้ samadhi to be เพียงหลั aware งจากที่ส for ติ a มัน while. เห็นว่าขณะเนี้ยจิตไหล Aware after หรือก่อนห it น้าเนี้ย see จิต that the ฟุ้งซ่า mind น move, จิตไม่ตั้งมั่นจิตส่งออกนอก that the mind go แล้ว off, ความตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้น and ชั่วข then ณะ the ตามทันไหม uprightness, the stability นั้น will ฝึกแล้วเราก็เข้าใจ arise for a moment. ใจ
ใจคือสภา then วะที่ทำหน้าที่ you เห็ will น get the mind. คือใจ The ที่ mind มีส here มาธิ is มีความตั้ง the มั่น mind is the แล้วก็มี observer, ความสดชื่น แล้วก็ have มีเรี่ยวมีแรง the แล้วก็ stability มีสติ and อัตโนมัติ energy เกิดขึ้น and จากกระบวนการ mindfulness ที่เราหัดดูสภา from วะเรื่อย our ๆ practice จิต of จำสภาวะต่างๆ regular ได้ practice, เนี่ย regular seeing เป็น and องค์ธรรม remembering. ที่นักปฏิบัติจะต้องฝึกขึ้น These มา are the factors เพื่อใช้เป็น that อุปกรณ์สำหรับการ practitioners รู้ทุกข์ need หรือการ to เจริญ develop ปัญญา หรือการเจริ to ญ see, ปัสสนา to know จนถึง suffering, จุดหนึ่งก็จะสา to มารถ develop รูป wisdom นามกายใจของ until ตนเอง you เห็ can นขันธ์ see ห้าของตนเอง your ตามความ own เป็นจริง body and mind, คือ your เห็น own มัน aggregates เป็น as ไตร they ลักษณ์ are, as the three เห็นมัน characteristics. เคลื่อนไหว See เปลี่ยน them แปลง moving, ทรงตัวอยู่ไม่ changing, ได้ ถู cannot กบีบคั้นให้ sustain เปลี่ยนอยู่เสมอ under oppression. ไม่เป็นไปตา It มใจอยาก cannot follow your desire. ไม่เป็นไปตามความ It อยาก will ของ not เรา be as เข้า we ใจไหม wish. กระบวนการฝึกเนี่ย Do you see? Do you understand the process of practice? เอาตรงนี้ไปทำนะ ถ้า Take ฝึก this ได้นะ into your practice. เราจะเจริญในธรร If มะ you can practice, ในเวลา you ไม่ will นาน develop and progress in the Dhamma in for ไม่ได้ลึก quickly. ลับนะ This is not a แต่ต้อง secret, อดทน but it เพราะ requires ว่ามันฝื patience นความคุ้นชิน because it go against our own habit, ที่เราหลงมา our habit นับพบนับ of ชาติไม่ถ้วนต่อ delusion, สังสารวัฏนี้ forgetful for many lifetimes in our เข้า samsara. ใจไหม ไม่ You ยาก understand? ถ้า Is ยา it ก not มีใคร too ไม่มีใคร hard? ทำได้ Is it not difficult? If it's hard, no one can do it. แต่ก็ไม่ง่ายซะจน But it's also มา not เข้าคอร์ส too ปุ๊บ easy. Just ก็เก่งเลย just attending the course เข้า and ใจ you ไหม get good at it. It will take effort and practice. สิ่งที่สมควรฟังวันเนี้ย What you need to learn, you วัน need นี้ to ก็แค่นี้ listen. แหละ This is ผม all. ตรวจกันบ้านอีก 8 คน I will take อ่า your homework เชิญ from ผ 8 ล of ส่งกัน you. บ้าน Student number 1. I have been learning Long Pu's teachings for 8 years, and I have previously attended courses. In formal practice, I observe the breath and recite Wu during in-breath, Do during out-breath. In daily life, I observe the bodily movements. Please kindly guide me in my practice. Is there anything that needs improvements? Thank you, Ajahn. ก็ดูตื่นมากขึ้นกว่าสมัยก่อน You are นะ more awake รู้เนื้อ than รู้ตัว before, มากขึ้น and there's more awareness. แต่จิตตอนเนี้ย But ยัง the ไม่ตั้ง mind มั่ is นนะ still จิตตอน not เนี้ย stable ยังจ now. มลงไปในสภาวะ The mind is immersed in the อย่างนี้ phenomena. รู้สึกได้ไหม Can you feel it? ลองทำความรู้สึกสิ เอา Try ความ to รู้สึก place นี้ your ที่ร่างกาย awareness on the ออก body. มาข้างนอก ใจ Come มันชอบ out. จมลงไปข้างใน Your mind is immersed เนี่ยอย่าง inside. เงี้ยใจมันเริ่มออกมา Can ข้างน you อก feel แล้วนี่ it? เริ่มรู้สึกได้ใช่ไหม Your mind is อย่างเงี้ starting ย to มัน come เบา out กว่า now. You can เบา feel ก it ว่าที่ now, ใจมัน right? เคลื่อนแล้วก็ It's แช่ more อยู่ข้างล่าง relaxed now. It's more relaxed than when your mind was immersed. จิตที่ขนาดนี้ก็ยังไม่ตั้ง In มั่น this นะ moment, แต่ the ว่า mind มั is น still not มันไม่ได้ stable, จมลงไปลึกมาก but it's not deeply immersed anymore. เนี่ยสังเกตไหมพอเราปล่อย Can ให้ you ใจ feel it? เนี่ย Once อ you อกมา let ข้างนอก go เนี่ยใจ and มัน let เค the ลื่อนไหว mind ได้ come ง่ายขึ้น out, โปร่งขึ้นสบาย It's, ขึ้นรู้สึก it's ได้ a ไหม process and และ more เห็นใจที่หลง relaxed. ไปคิดง่าย You ขึ้น just ด้วย see that the mind drifting away easier. มันไม่รักษาจิตไว้ภายใน So do not try to control the mind ปล่อย within. ให้จิตเนี่ยเอามากระทบอารมณ์ Try เป็ to น make ธร the รมดา mind กระทบ wavering แล้วเนี่ยมีความ to the รู้สึก outside world สุ and ข be a ทุกข์ normal ดีชั่ว person. Whenever ชอบไม่ชอบ happiness and happiness, เกิดขึ้นในใจ good or เรา bad หลังจากที่ feelings เรา arises กระทบ within ผัส your สะแล้ว mind after เรา making มีสติ contact with รู้ the ทัน world. ไป Try to be mindful of ในจุด these นี้ดีกว่า of these แย phenomena. กออกไหม Your mind is better now. ไปปรับตัวเนี้ย So อ try ย่า to งที่หนึ่ fix งก็ this คือคอยรู้ทันจิต and เนี่ยที่มันจมล try ง to ไป be aware of รั the กษา mind อยู่ that ภาย fix ใน within it, คือมันเป็น singing ความ in. คุ้นชินที่จะอยู่ใน This โล is ก the ภายใน familiarization of the mind to be controlled within. เนี่ยเริ่มลงมาแล้ว Now you're แยกออก submerged ยัง in it, you're singing เอ again. อ And you ถ้าเริ่ม would จำส you be ภา able วะ to ได้นะเว appreciate ลา it? มันจมลงไป If you เราก็ can รู้ละ recognize this จม phenomena ลงไป whenever it's เราก็ sing จะตื่นขึ้นมา within, then you พอ become จิตมันจะ awakened อยู่ตรง again. นี้ได้มัน Because ต้องเคลื่อน if เข้า the ไป mind can sing in like this, เข้าใจ it ไหม means that it has to move in. Do you understand what I'm saying? โอเคพอยัง Okay. โมทนาด้วย ใช้ได้นะดีกว่า It's สมัย good. ก่อน It's a lot better than last time.
I have been learning Luang Pu teachings for 3 years and I have previously attended courses. In formal practice, I primarily focusing on chanting. I chant Jundi mantra for at least 1 hour, preceded by 20 minutes of walking meditation. In daily life, I use recitation of Jundi mantra as my home base. I find it challenging to consistently remember this during daily activities. My question is, I sometimes experience a flurry of thoughts during my formal practice. Sometimes I'm unable to observe any phenomena. Occasionally, I am aware of the phenomena and my mind gets absorbed in them. However, upon noticing this, I unconsciously pull my mind back, resulting in stiffness. In daily life, I often encounter moments of anger, seemingly ถูกและผิ arising ดตาม from ลำดับนะ nowhere. I feel that I haven't fully developed wisdom. ขันธ์มัน Am ก็ I เริ่มแย practicing ก correctly? Please kindly แล้ว guide แล้ว me. ก็ Look, เริ่มเห็นสภาวะได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ Ajahn said that your ก็ five แต่ป organs ก are ติก็คือบาง separated ช่วง and you tend to สติ sometimes อัตโนมัติ the ก็เกิด mindfulness is บางช่วงก็ automatically ไม่เกิด arises, but sometimes it's บางช่วง not. สมาธิดี Sometimes the บางช่ว samadhi ง is สมา good, ธิไม่ดี sometimes the samadhi is บางช่ bad. วงนะจะรู้สึกว่า Sometimes you would การภาวนา feel พัฒนา as ขึ้น if your บางช่วง practice จะรู้ is สึกว่าภาวนาไม่เป็น makes progress, but sometimes นักป your ฏิบัติ practice is เวลาที่ฝึกอะ not ก making ระบว any นการไม่ progress เกิด at ขึ้น all. แน่นอน This kind of ถ้า process เรา will ยิ่งฝึ happen ก to นะยิ่งเก่ง everyone happen รู้ to สึก all ว่า the อะไร practitioners. ๆก็พัฒนาขึ้นโดยไม่เสื่อม And if anyone ถ้าเป็นอ practice ย่างนั้นนะ until แสดงว่า there are greater ที่จริงมันฝืนกฎ developments ของ and ไตร it ลักษณ์อะ is it makes progress every day, กฎของไตรลักษณ์ก็คือ it สิ่งทั้งหลาย it ทั้งปวง means ไม่ that เที่ you ยง practice it สิ่งทั้ง incorrectly หลาย because ทั้ง it ปวงทรงอยู่ไม่ defies ได้ the rules of สิ่ง the ทั้งหลาย three ทั้งปวงไม่เป็นไป characteristics ตามใจ because อยาก everything นั้น subject to change, not under มันจะ control เป็น and ไปได้เหร suffering. อ So ถ้ากฎของ how ธร is รมะ it เป็นอย่างนั้น possible if the rules of แล้ว Dharma มัน is จะเป็น like ไปได้ that? เหรอ And ที่ how is that เรา possible ฝึก if แล้ว the มันจะเจริญ if ตล your อดเวลาโดย practice ไม่ will เสื่อม will make will นั้น making เราฝึก progress every ส day ติมัน without จะเกิด deterioration? ปล่ So อยวาง whether เอง your mindfulness happens ตามที่ frequently according เราอยาก to ให้มันเกิด your will. นึกออกไหมหลักการก็คือ Do you สิ่งทั้งหลาย understand? ทั้งปวง When ไม่เที่ยง everything is สิ่งทั้งหลายทั้งปวง impermanent, มันเกิดแล้วก็ everything ดับ arises, เพราะฉะ falls นั้น away. So สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ต้อง everything รวม subject ผลของ to การปฏิบัติด้วย subject to change, including the เพราะ result ฉะนั้น of การ the ปฏิบั Dharma ติเนี่ยคือ practice. เจริญแล้วเสื่อม So เจริญแล้วเสื่อม the result of the practice will จน be ถึงจุดหนึ่งนะ progressing เราจะ and เจริญแล้วเสื่อม and not จนใจ progressing เป็นกลาง till ต่อ your ความ mind เสื่อม will และ become ความเจ equanimous ริญ towards the progressing and ขณะที่ภาวนา progressing แล้ and วดีขึ้นเรื่ deteriorating. อยๆ เจ If ริญ you're นะ making progress ใจก็จะมีความ on รู้สึ and กว่า on, หิว your ต่อ heart ไปมันก็ will เสื่อม know that at the ข end ณะ of the ที่มัน day it เสื่อมอยู่ will ตัวอะไร deteriorating. ก็ไม่ออก Once it's ก็จะมีความรู้สึกอยู่ใน in ทีว่า deteriorating, เราก็มีหน้าที่อ you ดทนภาว will นาไป feel สม่ำ that เสมอ จนถึงจุดหนึ่ง you เมื่อ need เห็ to นปัจจัย become มากพอ มันก็ patient เจริญ enough อีกอะไรอย่างเงี้ย till it becomes คล้าย progressing again. ๆ เสื่อมก็ไม่หวั่นไหว It's like when เจ it ริญ if it makes ก็ไม่ progress, ได้ดีใจ your mind don'tมี your หน้า mind ที่ doesn't waver. เห็น If ควา it's มจริง deteriorating, ลง your เป็น mind ปัจจุ won't บัน waver as well. จนในที่ Your สุดนะ duty is to จิตยอม be รับ aware of ค the วามจริง phenomena in the present ข moment อง till ส your ภาวะ mind ธรรม accept ต่าง the phenomena ๆ โด as ยที่ they มี really ตัวเรา are, เนี่ยเป็นตัวอย่าง as ก็ us คือ as a การปฏิบัติทั้งหลาย เจริญแล้วเสื่อม เจ so ริญแล้ว all เสื่อม kind of practice คุ will ณธร make รมที่ดีทั้ง progressing หมด and ที่ฝึกขึ้ deteriorating นมา on and ใน on. ที่สุดก็เสื่อมไป All kind of virtues that have จนถึง been จุดหนึ่งเรา developed ก็พ at บว่า one point, it ความ will ชั่วทั้งหลาย be ที่มันทวนขึ้น deteriorating. มาที่เราไม่ชอบ Or ไม่ even ต้องทำอะไร all จนถึง the จุดหนึ่ง bad things มันก็ that ดับ you ไป fabricated up to one point, it will fall away. It will fall เนี่ย away. สิ่งที่ผมต่อยอดให้ก็คือ This การ is เจริญ what ปัญ I ญา try to extend นั่ your นอันนี้ knowledge, นะเวลา which ที่ is มัน the เสื่อม wisdom cultivation. มอง So สิ่ง whenever ต่างๆในมุม it มองนี้ the ในเบื้องต้นนะ deterioration คิด happens, นำก่อนก็ just ได้ you can try and contemplate on this. การคิดนำเนี่ย Contemplating เป็นการเปิดโอกาสให้ใจ ฝึกให้ใจเนี่ยมี it มุมมอง gives ต่อ chance สิ่งต่ for the าง mind to ๆ ใน have มุ the มมองของ perspective ไตรลักษณ์ towards other จน things ถึงจุดหนึ่ as งนะ they are เมื่อ under มัน three มองมาก characteristics. พอ Up to one point, if มัน it's จะมีสิ่ง competent ที่เกิดขึ้นเรียกว่า seeing in สัญ these ญาที่ถูก perspectives, ต้อง you will คือการ develop หมายรู้ที่ถูก the ต้อง right perception. เมื่อการหมายรู้ที่ถูกต้อง The ที่ right มันเกิดขึ้น perception, if it เวลา happens, ที่มันเห็นสภาวะ whenever you see the phenomena, มันจะเริ่ม it มีความ will รู้สึกอยู่ใน start ที to ของความ sense the เกิดดับของความไม่ rising เที่ยงบ้าง and falling ของ or การเสื่อม impermanence บ้าง or ของการทรง deterioration อยู่ไม่ได้ or บ้าง
cannot ของการไม่ sustain, ใช่ตัว cannot ตนบ้าง ใน endure, มุมใด or มุมหนึ่ง non-self, it will be able to see in ตาม one ภาพ of ไหม these three characteristics, พอ one เข้า of ใจ these ไหม perspectives. Do you follow? Do you เนี่ย understand? แหละ This is สิ่งที่พูดทั้งหมดเนี่ย what เป็ I นการ said. นำร่อง Is ให้ it ใจ to guide the mind เพื่อ towards จะมีโอกาสส่งผลให้ใจเนี่ยได้เจริญปัญญา the development ในอนาคต of the development of the wisdom in the future. นักปฏิบัติทำไมต้องเห็น So สภาวะ why do เราไม่ใช่ we เห็นสภาวะ practitioners need to เพื่อ be จะ able เห็ to นส see the ภาวะ phenomena? อันที่หนึ่ง Because เนี่ยเราเห็น it ส is ภาวะ not the เพื่อจะ aim เกิด to สติ see the ออก phenomena. นะจน First จำ of ส all, ภาวะได้ we และ see the phenomena in order to ต่อ in มา order เนี่ย to develop พ the อสติ mindfulness. เกิดแล้ว Once มัน the ก็ right จะได้ส mindfulness มาธิที่ถูก arises, ต้อง then you will แต่ว่า have เราไม่ได้ the ดู right สภาวะ samadhi. เพื่อ But จะรู้จัก we สภา don't วะนะ observe the phenomena in เรา order เห็น to สภาวะ know เพื่อจะเห็น to ว่า recognize the ส phenomena. ภาวะ But ทุก we สภาวะ need to ที่เราได้ see เห็น or เขา observe phenomena ล้วนแต่ไม่ in เที่ order ยง to เป็น see ทุกข์ that เป็นอ they นัต are ตา subject to เคลื่อนไหว เปลี่ยนแปล impermanent ง suffering and non-self. เกิดดับ They ไม่ใช่ตัว change ตน เห็นมันเป็น their อนิจจัง non-self. They're not แล้ว under ก็เห็นอีก control. ว่า You ใจ can ที่ไปเห็นสภาวะ observe in these นั้น kind น่ะ of these three ก็ล้วนแต่ perspectives, ไม่ and เที่ยงเป็น you ทุ need กข์ to be นะ able to recognize that จิต the ผู้รู้ mind ก็เกิดดับ that สิ่ง that ที่ถูก knows รู้ these ก็เกิดดับ phenomena are นะ impermanent suffering and จิ non-self. ตที่ Even ทำห the น้าที่ knower รู้ mind ก็ arising จ in ง the ใจ following ทำให้ way. เกิดไม่ได้ Knower mind สภาวะ cannot be ต่างๆที่ commanded ใจ to ไม่เห็น arise. เข้า All the phenomena ต้อ that งมาอยู่ the ภาย mind ใต้การ knows บังคับ are not under your นะ control. ทั้งสิ่งที่ถูกรู้ Therefore, both ทั้ง the จิตที่ object ทำ that หน้าที่ the รู้ mind knows and the ก็ mind ล้วน that แต่ is เคลื่ known อนไหว เปลี่ยน that แปลง knows เกิดดับ ไม่ arises, เป็นไป falls ตามใจ away, อยาก ไม่อยู่ impermanent, ภาย not ใต้ under การบัง under คับ control, not according to your will. แต่จะพัฒนาได้เนี่ยจะเจริญปัญญาได้ So, in ดี order to make progress and จิตต้อง develop the มีความตั้ง wisdom, มั่ your น mind need to be ข stable. องเราเนี่ยจิตมันเริ่มตั้งมั่น However, แล้ว แต่ว่าความตั้ง for มั่นเนี่ย you, your มัน mind ยังมี start ไม่ to มาก become ฉะนั้น stable, but it's not to that ต้องใส่ extent. ใจที่จะ So ฝึก you need to จะ be รู้ทันสิ่งที่ heedful ไหลเนี่ย of ฝึกเรื่อย the ๆ มันเริ่ mind มรู้ sending ทัน out. แล้วล่ะ You แต่ว่า tend to be able to มันยัง be aware of the mind sending มี out, พื้น but ที่ที่จะสามารถให้เราพัฒนา but there are ตัว still เนี้ย rooms to ให้เพิ่มขึ้น grow. ไปได้อีก นั้นมีแค่ 2 จุด ก็คือ So ที่ there are 1 only 2 points. First, ทำกรรมฐานและรู้ทันจิตที่เคลื่อน meditate on เยอะ objects ๆ or เพื่อจะได้ใจที่ตั้งมั่น meditate on an object and บ่อย try ๆ to be aware of the อั mind น that ที่ 2 wander ก็ off คือ so the mind develop เว stability. ลาเห็นสภาวะ The อะไร second เนี่ย one is หั once ด you ห see มาย the รู้ phenomena, หัด try รู้สึก to ถึงสภาวะต่าง perceive that ๆ ในมุม those มองของ phenomena ไตร in ลักษณ์ terms of the ใน three มุมใดมุมหนึ่ง characteristics in whatever ของ perspective เรา it เนี่ is. ย For you, มุมมองของไตรลักษณ์ที่เราน่าจะมีโอกาสเห็นได้ง่าย ก็คือ the สิ่งทั้งห the ลายทั้งปวงเปลี่ยน characteristics แปล that ง might เกิ suitable ด for ดั you บ is that มาแล้วไป all the มาแล้ว things ไป arise, fall away. It ทรง comes อยู่ and ไม่ได้ goes. It cannot be. It not endures. It doesn't จบแล้ว endure. That's all. Number 3. I have been learning Longpu teaching for 7 years and have previously attended courses. In formal practice, combine walking meditation with the recitation, such as chanting Buddha or Sutra. Typically, I do formal practice for approximately 1 to 2 hours each day. I also do morning and evening chanting during other time. I also activities of body and mind, focusing on various mental fabrications. My question is, I feel that I understand the principle of the practice and I can observe many changes in the mind. Sometimes my mind is briefly stable, allowing me to observe the workings of the body and the mind. However, my mental strength is weak and my mindfulness is slow. I often experience inner restlessness and my mind tends to be scattered. Can Ajahn please guide me on how to break through in my practice? เมื่อกี้ที่ผม Just now that I talked to คนเบอร์เมื่อกี้เนี่ย the previous student, เราได้ฟังไหม did you hear? Did เหมือน you กัน listen เป๊ะเลย to ของ my เราอะ to my answer? It's actually the same. The answer would be the same. Exactly the same. 我感觉到了，特别适合我，就像对我开始一样。 เขาว่าไงนะ รู้สึกว่าเหมือน I feel การเทศน์อะ that what you just talked เหมือนเทศให้สอนเขาตรงๆ is as if you talk to me directly.
Ajahn said, "That's good. You gain some benefits. ผมต้องหยิบแว่นเพื่อมาหา I need to put my glasses on. It's a lot clearer. นี่เขาเรียกชรา This is อาการ called แก่ aging. เนี่ยสายตานะก็ My eyesight portrays the three characteristics. เป็นไปเพื่อความเสื่อม It's ผม subject ก็ to ไม่ you อยากให้สายตายาวนะ deteriorate. จนถึง I don't จุดหนึ่ง want ก็ to ยาว be long-sighted, but up to one point, my eyesight is long-sighted. เบลต้าสุดท้ายมันก็เริ่มเข้าใจหลักของการภาวนาแล้วล่ะ You start to understand the principle of Dharma practice, ฝึก but ให้มากพอ you need to practice even more. มีเท่านี้ That's all. ถ้าฟังคำตอบผมคนนั้น If รู้เรื่อง you นะ understand the answer, my answer from the previous student is actually the exact same answer that I'm going to 老师 provide 问 you. 他想知道我习我学生还有哪些结 The 是 student 他不同意 asked, 的。 อยากจะรู้ว่า I would like to จุดไหน know ปรับปรุง my weakness. What should I adjust? What should I change or improve? มีเยอะเลย Ajahn said that there's a lot of rooms to grow for actually everyone. แต่ว่า This is พูดอย่างเนี้ย very true. มัน But จะสร้างภาระให้ใจ if I said this, if I said like this, it will Well, that's cause wonderful. burden to your heart. When you practice, เราจะวัดความก้าวหน้าของ we ตัวเอง will determine our progress จากตัวเราเอง from our ก่อนหน้านี้ self, our เรา old ไม่เปรียบ self. เทียบตัวเองกับคน We อื่น won't compare ชอบเปรียบเทียบตัวเอง ourselves กับ to คนอื่น other ไหม people. Do you like to compare yourself to other people? นะชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น Do you like that? Yeah? Correct. นับแต่นี้นะ From now on, ไม่ภาวนาแข่งกับใคร we don't compete with other people. We don't practice เราไม่ in ภาว order นา to เอาอะไรนะ compete เราภาวนา or to gain เพื่อจะรู้ something. จักตัวเอง We เมื่อ only รู้จักตัวเอง practice มาก Dhamma พ in อ order to know ourselves ความ more, ทุกข์ to จะค่อยๆ discover ลดลง ourselves. ลำดับ If you เมื่อรู้จัก understand ตัวเองจน yourself แจ่ม more แจ้ง and นะ more, then the ความทุกข์ suffering ก็ will จะล be ด lessened. If ตรงนี้ you ก็ยังต้องฝึกนะผมยัง understand รู้จัก yourself ตัวเอง with ไม่แจ่มแจ้งเพราะฉะนั้น crystal ผม clarity, ก็ยัง then มีความทุกข์อยู่ there will be no ผม suffering ก็ต้ at องฝึก all. ตัวเองเรื่อย I myself need to practice ๆ myself นัก as ปฏิบัติ well. นะเราจะพบว่า When the เวลาที่เราฝึก practitioners ไปเรื่อย will ๆเนี่ยการ find รักษาศีล that ดี once you have the เราทำสมา morality, ธิ you can do เราเจริญ samadhi สติ and you เรา cultivate หัดเจริญปัญ mindfulness ญา and นะ wisdom. พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น If นะ you feel that you เราจะ understand พบว่าใจ yourself มัน more, ค่อย then คลายออก the mind will มันจะ become ยึด more ถือสิ่งต่าง relaxed ๆน้อยลงนะ and ความ cling ทุ on ก to ข์ other things ที่เคยมีอยู่ in a ก็ lesser สั้น extent. ลง Then the suffering เค will ยยึด be ถืออะไรไว้ shortened. อย่างรุนแรง The clinging ก็ towards จะยึด things ให้แร will งขึ้น be เคยยึดนาน ก็จะ to ยึด less สั้นลง extent, ใจก็จะทุกข์ and น้ the อยลงตาม mind ลำดับ will be subject ของเรา to เนี่ยมันก็ suffering เริ่มทุกข์ less น้อยล and งแล้ว less. รู้สึกได้ไหม Do you feel that your suffering is ใช่ไหม reducing? Right? อืมก็ได้ผลของการปฏิบัติพอสมควร You แล้ว gain some ก็มีห fruits น้า of ที่ the Dharma practice. หาคำ Your คำ duty ตอบ is คือฝึกต่อ do ไป more, ด้วยความอดทน practice more with patience. เนี่ยคนนี้นะ For this เขามีความ person, รู้สึกว่าแหมไม่คุ้มเลยอ่ะ it's อาจารย์ it's ตอบ not ให้นิดเดียว my answer very ตอบ short คนเมื่อ and กี้เนี่ยยาว answer for the previous อาจารย์ student ไม่ is รู้ว่า very แหมก็ long, มันคำตอบ but เดียวกัน I don't know what to do. ก็เราก็ได้ Exact ฟังไป exact แล้ว same answer, and you already listened to it. แล้วก็มีความตลก And มี what ความตล funny กก็ is คือมันไม่มีแรงที่จะลุกจากเก้าอี้ตัวเนี้ย you don't have the strength to get up from this chair. รู้สึกไม่พอ You felt that it's not enough. I'm not แล้วกำลัง satiated, คิด and I'm trying to ว่าจะ think ถามยังไง of questions ว่า that จะถาม I ยังไง might want เพื่ to อ ask that might be.
我是感觉我那个问题特别多。你说我没有问题呢，我就感觉到很担心。 เขารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหามีปัญหาเยอะครับ He think that he has a lot of problem ไม่แนะนำเขาก็ยิ่ง when กังวล he say you he said no advice and ให้ she's การบ้าน a bit worried. อย่างเงี้ยจะเริ่มพอใจแล้วให้การบ้าน So I will give some homework to ไป you. ดูสภาวะใน Go and see สภาวะ this ตัวนี้เป็นสภาวะ phenomenon ที่เราแพ้อยู่เรื่อย It's a phenomenon where you are not good at, that you lose to it. ๆคนทั้งห้องนะสนใจเรา Now มาก everyone in the room แล้วก็สนใจ focus คำ on ตอบ her ด้วย and focus on Good this morning. question. Oh, everyone in the room. Wow. ดูออกไหม Do you see? ลืมตัวอยู่นะ You are forgetting yourself. อาจารย์ Oh, จะตอบว่าอะไร what will he answer? มันมีกิเลสตัวหนึ่ง Is ปฏิบัติ one เขาเรียกว่า defilement อุจจา is อุจจา called เนี่ยคือความกังวล anxiety, นักภาวนา worry, เวลาที่ภาวนาไปสักช่วงหนึ่งอ่ะ มัน kukuja. จะมีสภาวะ After you เกิดขึ้ practice น for a while, เนือง this will happen เป็นสภาวะที่มีความกังวล regularly, นิด a little ๆและ bit เป็นสภาวะ worry. ที่เนื่องจากกรรมฐานที่ทำเนี่ย The ทุกคน all ไม่ the ว่าฝึกดีแค่ไหน meditation, all มันก็ the เจริญแล้วเสื่อม of เจริญแล้วเสื่อม all the ภาวะ practice, ที่เสื่อม it เนี่ย will ใจมันจะ progress กังวล and then regress. When แล้วมัน it ก็จะมีความ regress, รู้สึกว่า it you ทำ will ไมไม่ worry. ดีสักที You get ทำ worried ไมสภาวะที่ไม่ and ดี oh, this มั is นไม่ so ดับไป bad. สักที When will this bad เดี๋ยวมันก็เกิด phenomenon อีกเดี๋ยวมันก็เกิดอีก go drop off? ทำไมสภาวะที่ดี Why, มัน when ไม่ will ได้ the สัก good ทีอะไรเงี้ย phenomenon ทำไมได้ come up? แล้วมันก็ How หาย can ไป I อีก practice and be good? Why the good must กรร go? มฐานทุกตัวเจริญแล้วเสื่อม All type of นั meditation กปฏิบัตินะ progress ถ้า and รู้ไม่ then เข้าทัน regress. กิเลสตัวเนี้ยตอน If ที่มัน you เสื่อ are ม not ใจ realizing จะกัง this, วลแล้วจะเริ่มส you งสั are ย you will ทำ get อะไร worried ผิดนะ when it ขาดอะไร regress. ต้องปรับอะไร What is ต้องเติ missing? มอะไร What is ต้องแก้อะไร need to be added? What need ที่ to จริ be งก็คือ fixed? ความผิดทั้งหลายของเราเนี่ย All มั your นผิดตรงไหน mistakes. มันผิดตรงที่ว่า It the เรา mistake ไม่ is ทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้ you อง are ตาม not พิธีของ doing อริย your สัจ duty according to the noble truth. เราไม่รู้ลงไปตรงๆอ่ะ The duty is ว่าตอน to เนี้ยจิต directly กังวล be aware, เราไม่รู้ล directly งไป see ตรงๆว่าตอน of เนี้ย your worry, your มันเสื่อมอะไร anxiety เงี้ยเราไม่รู้ลง that ไปตรงๆว่าตอนนี้ไม่ชอบ you แล้วตอน are นี้กังวลก you วาย don't แล้ว dislike it. You are worried about it. นะพอใจยัง Are you satisfied? Student number 4. I have been learning Long Pu's teachings for 2.5 years, and I have previously attended courses. In formal practice and in daily life, I focus on observing the body when it moves or stays still, observing breath and chanting. My question is, I have been diligently practicing based on Ajahn advice. May I request Ajahn to assess if there are any areas where I might be stuck or need adjustments? เนี่ยคำตอบที่ผมตอบคนเมื่อกี้อะ Actually, คือคำตอบ what I have answered just People now of is Lao. suitable for you. คือใจนะมีความกังวล Your mind เรื่อย is constantly worried. ๆทำไมไม่เจริญสักที Why ทำไม am I ไม่ได้ not มรรคผลสักที making progress? ทำไมมัน Why ขึ้น haven't ไป I แล้วก็ realized เสื่ the อมลง path มา and อีก achieved ทำไมมันขึ้นไป attainment? แล้วก็เสื่อมลงมา Why อีก do I improve and then อันนี้ก็ regress? มีเนี่ยสภาวะที่เกิดขึ้น And ตอนเนี้ย it's happening มีความ now. กังวล It's called worry, anxiety. เนี่ยดูลงไปสิ See it, รู้สึก feel it. เห็นไหมเนี่ยพอรู้สึกเนี่ย See that อำ when นาจ you ของ feel ความ it, กังวลที่อยู่ในใจเรา the power of the มันมี worry อิทธิพลน้อยลง lessen, รู้สึกไหมส is ว่างขึ้น reduced. โปร่งขึ้ You นเบา get ขึ้น brighten, lighten. เราเป็นคนขี้กังวล You are the worrying type. เป็นคนแพ้ความกังวล You ความกังวลเกิด lose บ่อย to this ๆพอเรา worry, ไม่หัดดู and ดังนั้น it ตอนที่ความ happen กังวลเกิด frequently, สติไม่อยู่ and you are not practicing to see it. นับแต่นี้นะ So you หัดรู้จัก so from now สภาวะ on, นี้ try to จน be ถึงจุดหนึ่ง aware, to เมื่ remember อควา this มกังวลเกิ phenomena ด until one ส point ติเกิดแล้วเรารู้ว่าความกังวลเกิดแล้ว you see ต่อไป that หัดดู this อีก worry ความกังวลที่เกิดเนี่ย and มัน then ถูกรู้ถูกดู this worry นะ is ความกังวลที่ something เกิ you ดเนี่ย see มันถูกดูอยู่
ๆ It's คือ something ใจเนี่ยมี distance, ความกังวลนะยอม or is it overcoming your mind? เนี่ยตอนนี้ก็มีความกังวล At นะ this point, แต่ว่า there is อำนาจ worry, ของความกังวลลดลง but the รู้สึกว่า power is lessened. มันเหมือนห่างไปรู้สึกไหม It get a bit distance. ว่ามาอยากพูดอะไร Okay, what you want to say? เปิดไมค์ Yeah, turn on the mic. 因为我一直担心，一直很害怕，就是连坐在宁静上面，所以最近就不太敢修三摩地。我想看请老师指导一下，三摩地是不是我现在可以开始经常的训练了？ เขากลัวว่าจิต She มี is ความสงบ worried จะ that เป็น she เพราะ will ว่า get ที่ attached เขา to เอ่ the อเรื่อง the ของ peace. เอ่อ Is she ความ practicing สงบได้หรือเป the ล่า peace, the calmness? Can she practice this ได้ calmness? แต่ว่า Yes, ค you อยรู้ can. ทัน But be คือ aware, ความคุ้นชินเก่า your old habit มันชอบให้ใจ is สงบ love the peace, the อัน calm นี้เป็นความคุ้นชินเดิม is your old habit. ไม่ใช่ความสงบไม่ดีนะ It's not ควา bad. มสงบเนี่ย Calmness is ช่วยทำให้ good. ใจ It helps ได้ your พัก mind ผ่อน to have a good rest. แต่ว่าเราไม่ได้ But เอาความสงบ we เพื่อจะเอา don't ความสงบ take หรือไม่ calm ใช่ calmness for ฝึกเพื่อ calmness จะเอาความสงบ or เพื่อจะเอา for ความสุข the จาก peace ความส for งบ the แต่ว่าเรา happiness ฝึ from ก the peace. เพื่อให้ใจมีความ But สงบเป็น practice ช่วง the ๆ peace so ด้วย you ปัญ have ญา occasional ด้วยความรู้ calmness ความเข้าใจว่า with นี่ความจำ understanding, เป็น with ต้องฝึก wisdom that เพราะฝึก this ให้ใจ calmness สงบ is เป็นช่วงๆเนี่ย necessary. ฝึกเพื่อให้ It ใจมี helps กำลัง so that your มีพ mind ลั is ง energized. ไม่ใช่ It's ฝึก have เพื่อที่ power, จะเสพสุข not about จาก having ความสงบ happiness from the calm. เข้าใจไหม อย่างเงี้ยเขาถึงเรียกว่า So you ทำ will สม see ถะกรรมฐาน that ด้วยปัญญา this อันยิ่ง practice with right ไม่ใช่ทำสม wisdom, ถะกรรมฐาน with high เพื่อ wisdom, จะเสพสุข not practice ของส for มถะ the happiness of ทำ the สมถะกรรมฐาน calm. เนี่ยเพราะว่าสมควรทำ You เพื่อให้ใจ practice เนี่ย because มี it's เรี่ยวแรง something มีพลัง needed, something necessary that will energize you, that will give you power to practice further. I have been learning Huang Pa's teaching for less than 2 months, and I have not attended any courses. In formal practice, I use breathing during sitting meditation and sometimes observe body, mind, and seeing the arising and falling of emotions, thoughts, or distractions. In daily life, I try to relax my body, and once it has relaxed, I shift my attention to observing the mind, observing the arising and falling of emotions and thoughts. When I am losing focus on the breathing, I will change to chanting Bhutto in my mind and as the object of meditation. This practice lasts for approximately 40 minutes. My question is, am I ก็ practicing ถูกตามลำ correctly ดับ and นะ able to see the three characteristics เรา of ฝึกมา body 2 and เดือน mind? ได้ Please แค่นี้ correct ก็ถือว่า me เก่ง my มาก mistake แล้ว in my practice. ใจมันค Yes, ลาย you ออก have มาก practiced ขึ้นนะขัน correctly, มันก็เริ่มไม่หนัก gradually, and you can แล้ว see ก็เริ่ the มเห็นการ aggregate ทำงานได้ด้วย operating. ใช่ไหม งั้นที่ฝึกมาก็ถูก Your practice is correct. ก็ฝึกต่อไปอีก Keep practicing. แต่นับจากเนี้ย But from now ความ on, ถูกจะเริ่มลดลงนิดหน่อยแล้ว what's correct will เพราะ get ถ้าผมบอกว่า lessened ถูกนะ because ใจเรา when จะ I ไม่สู้ say แล้ว this เพ is ราะว่า correct, you will try to keep it. You try to fight it to keep it always correct. พอความโลภหรือเกลียด That's ครอบ greed. งำจิต When greed สติ overcome ตัว your จิตจะไม่ mind, เกิดละ the mindfulness will การ not ที่จะมุ่งเห็น arise. ใจ Instead ทำงาน of มุ่งเห็น to ร่างกายเคลื่อน seeing ไหว the มุ่งเห็น the จิต mind ทำงานอย่างที่เป็นธรรม work ชา as ติ it ด้วย is ใจของคนปกติ naturally with natural mind, ก็จะเริ่ม you เป็นนักปฏิ will บัติ become a practitioner, someone who จะมุ่งฝึกเพื่อจะเอาแล้ว practice to obtain something. เห็นไหม See? เริ่มฮึดแล้วเริ่ม You are อ่า intending to practice.
阿江想要请问，接下来我要怎么处理？ เขาอยากจะทราบว่าเขาควรทำยังไงครับ He want to know what he should practice. ความโลภในการภาวนา Your นะ greed in your practice, ความอยากเจริญ your wanting อย่าง to รวดเร็วเนี่ย improve มีทุกคนแหละ fast. Everyone has that. ห้ามไม่ได้ It cannot แต่เราฝึก be ที่จะมี stopped, สติรู้เท่าทันได้ but we can be aware of จำ them. หลักการไว้ Remember รู้ the สมุ principle. ทัยหรือความอยาก Suffering ต่าง is to be ๆ seen, กระทั่ง to อยากเจ know. ริญในการปฏิบัติ The เนี่ย cause of suffering, ต้องรู้เท่าทัน we นะ need to ว่า eradicate, เดี๋ยว be ผมจะเล่า aware ให้ and ฟังนิดนึงเป็น eradicate เรื่องของ them. หลวงพ่อเอง I will หลวง like พ่อท่าน tell เคย you เล่า one ให้ฟังที่ story ท่านเป็น about คารวาส Luang Pa's story. ท่านไปภาวนาที่วัด When แห่ he งห was นึ่ a ง layman, he went to a ท่าน temple ก็ to เห็นสถาน practice. ที่แห่งหนึ่งนะโอ้โหร่ม He เย็น see the place is ส so ถานที่นี้น่า uh, นั่งภาวนา so in natural and ท่านก็ good ตั้ง for ใจว่า practice. เดี๋ยวท่านทำธุ So ระ he ส่วน think, ตัวเสร็จนะ okay, เดี๋ยว after จะมานั่ง I ภาวนาตรงนี้แหละ เพราะ I ตรงนี้น่านั่ง work ภาวนา something, I will come and มีพระ meditate คนหนึ่ here. งนะอยู่ใกล้ๆกัน But ตะ then โกนมา another ปรา monk โมทย์ who อย่า who มา was ภาวนา close นะ by, ผิดแล้ว he shout to Luang Po, said, "You're wanting เพราะอะไร to practice is ต้อง wrong. ให้รู้สมุทัยคือความอยากทั้งหลายให้ Why? ละ Because suffering แต่ว่า is to be known, to be มัน seen, ละ to ไม่ be ได้ understand, แต่ว่าเราฝึกที่จะมีส and ติ the รู้เท่า cause ทันความ need อ to ยาก be กระทั่งความอยาก eradicate, ภาวนาก็ต้องรู้เท่าทันนะ to discard. The wanting to meditate needs to be รู้เท่า discard ทัน as ความอยาก well. ภาวนา You are พอรู้ aware, แล้วต้องภาวนาไหมต้องภาวนา uh, เพราะอะไร even เพ you ราะโดยเหตุผ are ล สมควรภา you วนา known, ต้อง you ภาว are นา aware of that wanting to practice. แต่ You ตอนที่เรารู้ you เท่าทันค still วามอ keep ยาก practicing คือกิเลส because ที่จะ it's อยาก the ภาว right นา thing อ to ย่างรุน do. แรงเนี่ยถ้ารู้เท่าทันแล้วความอยากเนี่ย If you จะ can มีอิทธิพลต่อใจเรา see ลดลง the practice แล้วเรา clearly, ก็จะมีความเป็น it ปก will ติ not มากขึ้น overcome your มี mind. ความเป็น Your ธรรมดา mind will มาก be ขึ้น normal, และ will ส่ be งผลให้การ natural. ภาวนาของเรา It นะ will help ราบรื่น your กว่า practice to คน be ที่มีความอยาก smoother, เป็นตัวบ who งกา have a ร lot of greed in ให้ภาวนา their เข้าใจไหม practice. Those people will be harder to practice. ตัวนี้ดูยากเหมือนกันแหละ ต้อง This หัด is ดู quite difficult แต่ to ว่า see, to ไม่ observe, ยากเกินไป but it's not beyond what you can. เนี่ยตอนเนี้ยอยากเข้าใจ See, you want to understand. ให้รู้ทันว่าขณะนี้ Be อยากเข้าใจ aware of your want. เนี่ยสังเกตไหมพอรู้ทันว่าใจอยากเข้าใจ You นะ see, ใจโปร่งใจส your บาย mind lessen, brighten, and more comfortable. I have been learning Luang Pu's teaching for 6 years, and I have previously attended courses. In formal practice, I observe the bodily movement during walking meditation, and I also recite Buddha during sitting meditation. In daily life, I use the recitation of Buddha as my meditation object. My question is, 2 years ago, Ajahn mentioned that I love myself too much and suggested me practice Asupapasin. I have been doing it occasionally. I feel my mind to become more neutral to the body of defilement. Mindfulness arrive more frequent in daily life and my practice correctly. What do I need to improve? ก็พัฒนาขึ้นนะ Your practice ดูความ improve. รักตัวเองอย่างรุนแรงมันลดลงอ่ะ Your love for yourself lessen. เดี๋ยวนี้เริ่มไปไหนแล้วไม่ต้องสวยมากแล้ว You no need to be beautiful like before. ชุดไหนๆก็ไปได้ Any นะ dress สมัย you ก่อ can นนะ go anywhere. ถ้าสวยไม่ได้ระดับ In the นี้ past, if ออก you จากบ้านไม่ don't ได้ look this level of good, you cannot go out of your house. เนี่ยสังเกตไหมพอใจ See, มันเดินมาถึง your mind reach this มันส point บายมากขึ้น is ภาระ more ทางใจน้อยลง comfortable. There is less ประหยัด burden เงินด้วยรู้สึกว่า and save a lot of money. ดี Good. ถือว่าพัฒนาขึ้นนะ It's วิ improving. ธีการวัดเนี่ยว่าการภาวนาของเราถูก How ต้องตรง to ทางไหมว่าเราจะ measure ไหม whether you improve or whether you're ดู in ว่า in the path or ภา not. ระต่างๆในใจเรา See มัน the ลดลง burden in เรา your นึกถึง heart. สิ่งต่าง Are ๆ you ลดลง still ไหม a lot of เราทุกข์ burden? น้อยลงไหม Do you let go of your burden in your heart? มันก็ทุกข์ Do น้อย you ลงนะ suffer less? ดูสะอาด See, มาก you ขึ้น suffer less and you are cleaner. ไปฝึกต่อ
keep ใช้ได้อยู่ practicing ยังต้อง is ดู good. กายไปเรื่อยๆนะ You need to keep observing ทุ your กๆชนิดแห่ body งการดูกาย is good, is suitable to you. จนถึงจุดหนึ่งจะเห็นความทุกข์ของร่างกาย Until เย one อะ point, you will see a lot of suffering in your body. ตอนนี้มันก็เริ่มเห็นแล้วล่ะ Now you ดู can ไป see เรื่ a อย bit. ๆร่าง Keep กาย seeing. นะมีแต่ทุกข์มีแต่ภาระ There's lot of ไม่สระผมก็ suffering, ไม่ได้ of burden. นะ You สัก need ช่วงห to นึ่งก็ต้องหิวก็ต้องกิน shower your hair. กิน You ข้าว need เส to ร็จ eat. ก็ต้อง You หิว need น้ำ to drink. หิวน้ำก็ต้องกินน้ำ Drink กิ water. นน้ำเสร็จก็ต้องไป After drink ปัสสา water, วะ you need to สักช่วงหนึ่งก็ต้อ pee. งไปอุจจาระ Then you need สัก to ช่วงหนึ่งก็ต้องอาบน้ำ pass อะไร through, เงี้ย and then you take a bath. นะหนาวเกินไปก็มี Yeah. ความทุกข์ If นะ it ร้อนเกิน cold, ไป you ก็มีความ suffer. ทุกข์อย่างเงี้ย Ah, สักช่วงหนึ่งผมก็ยาวก็ต้อง and ไปตัดผม and after เดี๋ยว you ร่าง need กา to ยก็ cut ป่ your วยอย่า hair. งนั้นเดี๋ยวก็ไอเดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้ มันมีแต่ภา There's ระ a lot เย of อะ burdens within in your daily life. เนี่ยจนถึงจุดหนึ่งพบ Up to ว่า one point, ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวดี you see that this body is not something special, not something good. นะอีกหน่อย And ร่างกาย then แก่ร่าง your กายเจ็ body บ age, เราก็ทุก painful, ข์ไม่มาก and then you won't be suffer that much. ขอบคุณมากค่ะ Thank you โอ้ very โห much. ชัดเชียว Oh, very clear ด้วย Thai ความยินดี accent. ครับ My pleasure. เหินเกาซิ่งเว่ยหนีฟูอู้เนี่ยเขาพูดภาษาไทยเราก็ต้องพูดภาษาจีน She spoke Thai, so I speak Chinese. I've been learning Longpo teaching for 1 year and attended courses. In formal practice, I do walking meditation and chanting Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. In daily life, I observe the body when it moves or stays still. My question is, it seems that my mind is still, not settled. I am unsure whether it's because the method is suitable or if I haven't practiced enough. Can Ajahn please guide me? จะว่าไม่ตั้งมั่น มันก็ To ตั้งมั่น say มากขึ้นกว่า if สมัย it's ก่อน not นะ if it's not settled, สมัยก่อนเนี่ย that's มัน actually เลื่อน it's แล้วก็ better ถอยล than งไปในอารมณ์แบบนี้ previously. It used to sink ค into วาม the รู้เนี่ยมันตั้ง objects มั่น and นะแต่ว่าจมน้อยลง but it's not stable เนี่ย now, but ลองเอาควา it มรู้สึกมาอยู่ข้างนอก sink มาอยู่ in ที่ a ร่างกาย lesson level. Can you just move your mind outside? ไม่ค่อยยอมออกมา Your mind is still stuck inside. ดูดอกไม้นี่สิ Can you look at this นี่ flower, the bouquet flowers here? เนี่ยเริ่มออกมาแล้ว The mind sending อย่าง out. เงี้ยรู้สึก Now มัน the โปร่งกว่า can you feel that the mind is more broad and relaxed? อาการของเราที่เป็นเรื่อยๆก็คือ The จิตเนี่ย the มันเคลื่อน manners แล้วก็ of the แช่ mind ลง is ไปข้าง that ล่าง the mind is มัน suppressed ลึกไป inside and อย่างเงี้ยถึงจะ is too deep ถึงจะเป็น down. สมาธิที่ถูกมาก Now กว่า the samadhi is better, is more correct. พอเข้าใจไหม Do you understand what I'm saying? อย่ารักษาความรู้ Do สึก not ไว้ตรง try to นี้ maintain the อันนี้เป็น mind, ค to วาม guard คิ the ดของ mind เรา like this. This is what you normally มันจะ do. เป็นความรู้สึกที่แช่ It is แช่ the feelings of นิ่งๆแล้วก็มีพ drowsiness ลัง and still but strong as well. ไม่ดีหรอก It's actually not good because your mind is sending out. เริ่มเคลื่อนลงไปแล้ว Now your mind moving inside Yeah. again. Could you see that? ไม่เห็นไม่เป็น No, ไร not no. That's จมลงไปมากขึ้น you ดู know ออกยัง sink more. Your mind sinks more. เนี่ยเห็นแล้วฮะ Could you see that? Yeah, you see สัง that? เกตไหม Could พอเริ่ม you จม see ไว้ that once เริ่ it มหนักแล้วรู้ flows สึกว่า inside, your mind gains some weight. เริ่มรู้สึกไหมว่า Do you ใจ feel ไหล that ช้าลง the mind moves slower pace? ดูออกไหม Could you see that? รู้สึกได้ไหม Can you feel that? 喂，你说什么？不太能感觉到。 ตอนนี้ออกมามากขึ้น Now รู้สึก your ไหมใจ mind เคลื่อนไหว is more outside and the mind can move more quickly. ใช่ไหม Right?
งั้นเราดูใจที่เคลื่อนไหว Therefore, ช้า try ไม่ to, ออก if you เรา couldn't พาเราออก see มา the mind อ that อก moves ข้างนอก slowly, เราเคลื่ then อนไหว once เร็ว your ขึ้น mind เรา move ออกมาใช้ outside ได้ and เรา you เราจะได้แย mind กอ moves อก more ว่า quickly, then you จิ can ต notice ที่ this, เป็น you ธรรม can ดา see เนี่ย this, then มัน you ไป can เร็ว imagine that มันว่อง the ไว mind that is normal is ไอ้ swift. ความรู้สึกที่เคลื่อนไหวช้าเนี่ยมัน The เป็นพฤติกรรมของ slowness ใจ is ที่เรา actually ชิ the น behavior of the mind that you are tend to normally do. 不好意思，我是老师说话的时候我听不清。 เขาพูดนี้อาจจะ She said that ผมได้ยินไม่ชัดนะครับ I haven't heard you well. ทั้งห้อง All ลื the, มตัว everyone's in เอ the ง hall, you forget about yourself. ทั้งห้อง In the hall, พยายาม you รักษา try ควา to มรู้สึกอยู่ maintain กับตัว the เอง awareness within yourself. เมื่อกี้นะลืมตัว Just เอง now, you forget about yourself, you ตอน lost. เนี้ยพยายาม But รัก now ษา you ความ try รู้ to สึกไว้ maintain the เพ่ง feelings, นิ่ง awareness within your body. That means you're forcing ๆ ดู yourself ออก a ไหม little bit. Could you see that? ไม่ใช่ห้ามหลง Do not. ไม่ใช่ It ห้าม is เพ่ not. ง It doesn't mean that ไม่ใช่ I ห้ามเคลื่อ forbid น you to หลง not แล้ว being รู้ lost or เคลื่อน moving แล้ว or รู้ เพ่ง focusing. แล้ว But รู้ once it lost, no so. Once it's sending out, no so. Once it's forcing itself, focusing, no so. อ่ะดูใหม่ ดูดอกไม้นี่สิ Now let's do this again. Look at this flower. ไม่เอา ไม่ใช่ Do ใจ not อย่างนี้ดู do not use the mind จง like ใจ this ดู in มา order ก to ไป see the flowers. You have a lot of intention. เอาใหม่ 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 Let's ดู start คนนี้ again. ดีกว่า Now look at me. This person sitting here. เฮ้ย Ah, อย่างนี้เนี่ยค่อย this ช่วย a เห็ lot นไหมใจอ better. อกมาแล้ว Your mind just sent out a little bit out เนี่ยแปลว่า more คนเนี้ยน่าดูมากกว่า because this person is more attractive than flowers. สังเกตไหมใจที่ Could อ you อกมา see อย่าง that เนี้ the ย mind that โปร่ is ง out สบา like ย this is เคลื่อน more ไหวได้ broadened and รว can ดเร็วกว่า moving more swiftly than the previously? เนี่ยไปรู้ทันตัวนี้แหละ รู้ทันจิต Let's ที่ try to be เคลื่อ aware น แล้ว of ก็ the รักษา mind ให้ that ทร is งไว้ข้างในลึก maintained deep inside like this. จะเหมือนรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ You, ได้ you เพราะ seems มันมี like you become น้ำหนักบางอย่า self-aware งให้เรา because รู้สึก there ได้อยู่ are ตรงนี้ some weight here ที่ that จริ you ง could อะใจมัน feel, แช่ but actually the mind is submerged, is adhere to that weight. ใจที่มันเค The ลื่อน mind มันก็ that ใช่ moves ลึกๆตรงเนี้ย and เวลาเป็น submerged จิต in ที่ส่ง that ออกนอกอะ weight is that it means จิต that มัน the ก็ mind นั่นน่ะ sending out. The mind is ส่ง not ออกนอก stable. เนี่ย If ไม่ the ใช่ mind แปล sending ว่า out ส่งออก doesn't ไปข้างนอก just เฉ mean ย that the mind sending out to see to ๆถ้ามันเคลื่อน outside like that. But even if the ออกไป mind ตรงเนี้ย moves มันก็ even ออกนอกแล้ว inside like that, means that the mind sending out. อย่างเงี้ยถึงถูกมากกว่า Now the เข้า mind ใจยัง is more correct. Do you understand? ไปเลย I've been learning Luang Pu teaching for 3 months. I have not attended any courses. In formal practice, I have observing the breath, reciting Metta Sutra and Chittakarabha Sutra. I observe the arising and passing of thoughts, then return to observing the mind in both work and daily life. I continuously practice mindfulness of the mind. When my mind wanders, I try to be aware of it. When the mind is too scattered, I stop and observe it. And this state will eventually disappear. My question is, I find that it is challenging to practice mindfulness during work, especially when busy, and it feels burdensome. Can Ajahn please guide me? Thank you. เวลาทำงาน While working, มันก็รู้สึกตัวได้ยากก็ถูกแล้ว it's ใจ difficult มัน to จมลงไป practice Dhamma ใน because โล the กของ mind ความ needs คิ to ดนะ submerge โดย in ตร the ง world นะ of ถ้า thoughts, งานของ especially เรา when คิดเนี่ย your work requires a lot of thinking. ขณะ It's ทำ very งาน normal. ให้ตั้งใจ During ทำงาน work, you need to pay ไม่ต้องนึก attention ถึ to ง your work. Do ไม่ต้อง not กังวลเรื่องการภาวนา worry about Dhamma practice at ให้ all. สติส Just มาธิ use the mindfulness ปัญ and ญาของ samadhi เรา and เนี่ย wisdom อยู่กับงาน days with the work. ขณะนั้นนะ While at that time, ถ้างานที่ทำเนี่ย if your ไม่ work ใช่งานที่กระ is ตุ้นกิ not เลสไม่ได้ผิดศีลไม่ได้ doesn't ผิดธรรม excite your ถ้าเรา defilements ทำงานด้วย or ใจที่ or เบา against the ๆ morality, if your ด้วยใจ mind ที่สบายแล้วก็ accept มีสมาธิใน and การทำงานเนี่ย relaxed and ทำเสร็ be จแล้วมันจะ and ไม่เหนื่อย have นะ concentration จิตจะมี towards the แรง work,
after ใจ the นั้นจมลง work ไปใน done, เรื่องราวคนเดี then ยว your mind will อ่า gain some strength แล้วงานที่ใจ because จมลง you're ไปเนี่ย submerged in a ไม่ work กระตุ้นกิ in เลส one kind of ไม่ object, ผิดศีลไม่ผิด and ธรร that ม object is not จมลงไปในงาน against แบบ the เนี้ยหลังจาก morality. ทำงานเสร็จ Once the จิตจะมี work's สมา finished, ธิ then you might gain ส some มาธิเนี่ย samadhi. เป็นสมาธิ And อ้อ this ม kind คื of อใจ samadhi อารมณ์มัน is อ้อม samadhi เป็ that น is สมา sending ธิเพื่อ out การพักผ่อน into one object of meditation. This is the ปัญหา for the ก็คือ purpose of calmness samadhi. เรากัง But the วลมาก problem ไป is that you เรามี have ความ a รู้สึ lot ก of ว่า worries, เราต้องรู้สึกตัว worry ให้เยอะ that you ๆ นี่พอ feel ใจ that จะ you จม need ลง to ไปใน be โลกของการคิ self-aware ด as งาน much ที่ as เราต้องทำ possible. งาน But when you sink into the เรา world of รับไม่ thoughts ได้ while working, you cannot accept เรา that. รับไม่ได้นะ Once you สิ่ง cannot ต่างๆ accept that, then the mind develop the worriness, ภาวนา the ก็ไม่ worries. ค่อยดี Then เพราะกังวล you, ใช่ไหม you want to งาน practice, ก็ but ไม่ค่อย you ดี couldn't practice เพราะว่า because you จม are ลงไปใน worried โลกของความคิดแล้ว and your work รู้ is สึก not ไม่โอเค the work is not good because ข you ณะ want ที่ to มีหน้าที่ practice. ทำงานทำไป So if you have duty to do the work, ข do ณะ the ทำงาน work. เสร็จแล้ว But once the work ใจ done, สบาย your รู้ว่า mind ใจส becomes บาย relaxed. ขณะ No ทำงาน so. สักช่วงหนึ่ง If จิ you ตเบื่ work อ for a รู้ while ว่า and อ you ยู่แบบ get เนี้ยถึงจะ bored, ถูก you know so. That's correct. That's when it's correct. ผมแก้ปัญหาให้ไหม Do I fix your problem? ต้องทำงานนะ เพ You ราะ need to ต้อง work ใช้เงิน because you requires money. You need money. 我觉得我做工时间太长。 ผมรู้สึกว่าตัวเองทำงานเวลา I ยาวเกิ felt น that I've worked for too long hours. For work for งานทั้งโลกที่ too เยอะ long. เกินไป A lot of works in ไม่ได้ทำให้ daily การภาว life นาเสียนะ won't ถ้าเราหลักเราแม่น won't negatively affect the ต้องแยกให้ Dharma ชัด practice ระหว่างงาน if you have กับความกังวล if หรื your อความไม่ practice ชอบ is และความเบื่อ if you have the principle of practice. You เว need ลา to ที่ be ทำ able งาน to เยอะ separate เนี่ย between บางทีเหนื่อย boredom บางทีเบื่อ and ความเหนื่อยความเบื่อ exhaustion. ไม่ใช่งาน Boredom and ความเหนื่อย exhaustion is not the ส่ง work. ผลให้ใจเบื่อ ส่งผล The ให้ใจไม่มี exhaustions ความสุข make the mind bored and ความเบื่อ unhappy. The ใจ boredomness, ที่ไม่มีความสุขเป็น the mind that lacks of ให้เรามีสติรู้ happiness ทัน is the defilements. ไม่จำเป็ You น need ต้ to อง be ดี aware of นะ it, mindful เบื่อ of ก็ it. ได้ It เบื่อดูเบื่อ you don't have to เครียด develop ก็ good ได้ feelings. It could เครียด be ดูเครียด seriousness. It could นะ be พอทำงานเสร็จแล้วใจสบาย เราก็อยู่กับใจ boredomness. ที่สบายนั้นต้องแยก Or if your เรา mind is คน relaxed, จำนวนมากเนี่ยที่ว่า trying to ทำ be งาน aware 8 of ชั่ว that. โมงหรือ 10 ชั่วโมงมัน A ไม่ lot ได้ of ทำงาน people that 8 work ชั่วโมง 8 10 hours ชั่ or วโมง 10 hours a ขณะ day. ที่ They ใจ don't work จมไปในโลกของความคิดเนี่ย consistently ขณะนั้นเนี่ย on and ทำงาน on. Once the แต่ mind ความเบื่อที่เกิดขึ้น in the world ระ of หว่างการ thought, ทำงานไม่ใช่งาน then no, that's the ความ work. ขี้ But เกียจ if the ไม่ใช่ laziness งาน happens, it's not the work. ความกลัว If the ว่างานจะไม่ดี fears ไม่ใช่ of งาน not making the good work arises, that's not actually ผม it's รู้จัก not นั the กภาว work. นาคนหนึ่ง I know one Dharma practitioner ภาวนา and เก่งนะ he practiced very good. ทำงานวันหนึ่ง He เป็น10 worked ชั่วโมง more เขา than บอก 10 ว่า hours แท a บไม่มี day. เวลาฟังซีดีหลวงพ่อเลย And แท that บไม่มี person เวลา don't even have time to ในทุก listen ๆวันเนี่ย to ทำในรูป listen แบบ to Luang Pa's Dhamma, and ที่ that บอกว่า person จง did ใจเดินจงกร formal ม meditation. ไม่ถึง What, 1 for ชั่วโมงต่อ example, วัน walking meditation แต่ less ถาม than 1 ว่า hour พี่ a day. ภาวนาเก่ง But that เพราะว่า person practiced very เบื่อ good ปุ๊บดูเบื่อ because เค when รีย the ดปุ๊บดูเครี boredomness ยด arises, that person knows so. เวลาเดิน Once จากตึกหนึ่ become งไปตึกหนึ่ง uh, เพื่อส่งงาน when ก็ they ข have ณะ to ที่เดิน when ก็ that ดูร่างกาย person เดิน needs to walk from one building to another ข building, ณะที่ he หิวน้ำ he จะเดินไป knows ตู้ the เย็น body เพื่อหิว moving. น้ำ Once ก็ดู he ร่าง wants to กาย grab ไป some water, he see his ดื่ม body น้ำแล้วใจสดชื่น grabbing the ก็ดู water. ใจ If ที่สดชื่นนะ he drink the แล้ water วก็ and มา then the ทำงาน mind become refreshing, ภาวนาเก่ง then มากนะ he knows that he becomes refreshing and go งาน back เย to อะ work. ด้วย His practice is very good and has a lot of work. We are very busy. งาน So ที่ the ไม่ work ผิดศีล that is ไม่ผิดธรรม doesn't ไม่ใช่มิจฉาอาชีวะ that ไม่เป็นอุป that ส is รรค good กับการทำงาน doesn't obstruct the ถ้าหลัก Dharma เราแม่น practice if you have the principle of Dharma practice.
คนจำนวนมากนะคิดว่า A lot กา of รภาวนา people เดินจง think กร that มวันละหลายๆชั่วโมง while นั่งสมาธิวัน in ละหลายๆชั่ว Dharma โมง practice you need to สวดมนต์ do ด้วยทำนั่น form ด้วยทำ meditation นี่ for ด้วย many ฟัง hours, ซีดีหลวงพ่อวัน chanting, หนึ่ง sitting, ตาย walking แล้ว meditation, and listening to Dharma of Luang Por for many tracks. ไม่ใช่อ่ะ But that's not การภาวนา entirely นี่คือ true ใจ because Dharma practice is about your heart. ไปปรับพิถีอันนี้มา So you need to readjust แล้ว your การทำงานจะ view มีประสิทธิภาพมาก towards ขึ้ the น Dharma practice, and งา then น your ทุกวัน work เนี่ย will ที่เยอะ be เกินไป ส่วนหนึ่งเนี่ย more เพราะสมาธิเราไม่พอนะ but because เพราะเรากังวล the workload that is too much to พอ large งานเย extent อะนะ now ก็เครีย because ด your พอเครีย samadhi ด is นะ not enough สมาธิ because เสีย when แทน you ที่งานจะเสร็จภาย become ใน1 ชั่วโมง เรา serious ก็ต้อง about ใช้ the 5 work ชั่วโมง and ครึ่ง then it requires more hours extended hours to complete the work หมดแล้ว that's 8 all คน all 8 people การภาวนานะช่วยได้ทั้งทางโลกและทางธรรม Dharma นะ practice can help in ทางโล worldly กเนี่ย affairs and also การ the คิดอ่าน Dharma ของเราจะมีเหตุผล in worldly affairs your critical thinking will be สมาธิ more เราก็ efficient and จะ your เยอะด้ samadhi วย will be พอ higher สมาธิเราเยอะ if เนี่ย your การตัด samadhi สิ is นใจ stronger then your decision making will be จะมีอคติไม่เย more อะ less of a bias จะไม่เสียเวลาใน and การ you won't waste นู่น your ก็จะเอา time นี่ก็จะเอา นั่นก็จะเอา แล้ว wanting ก็ไม่ this รู้ and จะเอา that อะไร and do not ใจที่ know ไม่มีส what มาธิ to นะ want เป็นใจที่เขาเรียกว่าลัง ever เลอะ your อันนี้ดี mind ไหม will be อันนี้ดีไหม indecisive อันนี้ whether ดี this ไหม one ที่ good จริง or คือใจ not ฟุ้ง that ซ่าน one good or not that means that your mind is scattered บางทีเรามีอคติ some นะเราดูไม่ people ทัน develop เช่น some เขาเรียกว่า bias เราก and ลัว you don't กลัว know งาน it ไม่ for ดี example you fear of the works that พ not อ going to กลั be วงานไม่ดี okay ก็ไม่กล้าตัดสินใจ then you tend to be เราดูไม่ออกขนาด indecisive เนี้ยกิเลส and เกิด you ขึ้นแล้ว because ทำให้ you กลัว aren't aware of the fear บางทีเรา of โลภ your นะ heart เราอยาก sometimes กำไร you're เยอะกว่า being เนี้ย greedy แต่ you ว่า want a lot เงื่อน more ไข profit but ในชีวิตอะ the ทั้ง conditions ลูกค้า within ทั้งสภาวะเศรษ your ฐกิจ work ทั้งสังค for มทั้งอะไร example มันส่งผ customer ลว่ากำ space ไรได้เท่านี้ and economics in แต่พอ within เรา the โลภเนี่ย country เราอ can ยากให้มันได้ only เยอะกว่า make เห you ตุปัจ gain จัย that level of profit but if you เราก็ become ไม่กล้าตัด greedy สินใจ you เรา want เรา more ดูไม่อ and อกว่า more ขณะ of the นี้ใจโลภ profit beyond the ถ้าเรา conditions ดู of อ the อกว่าขณะ world นี้ใจโลภนะ you can ความโล aware ภดับไป if นะ the greed การตัดสินใจของ is เราจะมี aware เหตุผลมากขึ้น is known and it falls away then your reasoning will be wiser นั้นช่วยทั้งทางโลกและ so ทางธรร Dharma มนะ practice helps you both in Dharma and worldly affairs คนจำนวนมาก a lot of ที่ไม่ people ประสบความสำเร็จใน who ชี is วิต not เนี่ย succeeded in life เพราะกิเลส is เยอะเลยนะ because เช่ of นขี้เกียจ defilements for ขี้เกีย example จเป็นกิเลส laziness ใช่ไหม laziness is one kind of defilement เช่นอยากสนุก yet for example you want to เห็น be แก่ตัวไม่รับ fun ผิ you ดชอบ become ไม่รับ selfish ไม่ you รับผิด don't ชอบ have ใน the หน้าที่ความเป็นเหตุ responsibilities of อั your นนี้ก็กิเลส of the work ถ้าเรารู้ that's เท่าทัน kind โท of ษะก็ defilements เป็น if กิ you เลสใช่ไหม are aware of these defilements เรา that เรา arise มี within หน้า your ที่ heart ทำ that you know ก็ that ต้ you องออก have มาทำ duty งาน you are hired to ต้อ do งได้จ้างเรา work มาภาวนา you're not hired ข to ณะที่เราอยู่ในบ practice ริษัท Dharma เราก็มีหน้าที่ within in the company you have ทำงาน duty to เขา work จ้างเรามาทำงาน if you're hired to เราอยาก work ภาว and นา you want to เพราะเรา practice ก็เวลา Dharma หลายชั่วโมง and ไป you spend ภาว hours นา and ด้วย hours ทำงานด้วย practice 24 ชั่ว and โมงก็อยู่ได้ working together at the same time actually you เขาไม่จ้าง are คุณมาภาวนานี่ fool them because you are not hired to practice Dharma แต่ขณะที่คุณทำ but งาน at เสร็จ ห this รือระหว่างการทำงานคุณเดินไป but ห้อง if น้ you're at the ำคุณ same เดินหนัง time สือ while ออกไป you're walking นะคุณดื่มกาแฟ in the toilet คุณ or เคลื่อนที่ drinking ไปดูหนังสื coffee อ and you're moving and คุ you ณพักเที่ยง can คุณทาน be อาหารแล้วใจมีความสุขมาก self-aware กับอาหารที่อ or ร่อย be happy of ใจไม่ the มีความสุข meals กับอาหารที่ไม่อร่อย คุณก็รู้ and ไป or สิ dissatisfaction towards the meals that you เว didn't ลาเรา like ทำหน้าที่ของ you ตัว be เอ aware ง you นะ can be ถ้าเรา aware of ละ that เอียดดีเนี่ย if you can เว complete ลานึกถึงแล้ว duty ใจยังไม่เศร้าหมอง in the world then once you think พ of อใจ it ไม่เศร้า your หมอง mind เนี่ย won't be จิต downhearted จะมีแรง if your mind is not downhearted then the mind will gain some strength มันมีพลังของความ there's a มั่นใจบางอย่าง power ว่า or strength of เรา the ไม่ได้ชั่ว confidence เรา that ไม่มีอะไรที่ด่างพร้อยอะไรเงี้ย there's nothing ใครก็ตำ wrong หนิเราไม่ there's ได้ nothing to blame about you เ
เมื่อใจเราทรงพลัง If your mind ทำงานเสร็จเราก็ไปเดิน gain จงกรม strength ต่อ and once finish work, you ไม่ใช่ can เฉ do พาะ walking ว่ามันจะ meditation. ทำให้เราทุกข์น้อยลง ไม่ใช่เฉพาะว่าจนถึงจุดหนึ่งเป้าของทุกคนก็คือเพื่อได้มรรคผลเพื่อจะ It's บรรลุ the พระนิพพานหรืออะไรก็ objective แล้ว of แต่เถอะ everyone that gaining เราเป็นฆราวาส Nibbana. เรา But ก็มี as หน้า a ที่ lay เป็นฆราวาส person, นะ you have your own duty as a lay เราเป็น person. พ่อเราก็ต้องทำหน้าที่พ่อ If you're สามีก็ต้อง fathers, ทำหน้าที่สามี you got to do the part เราเป็นนาย of จ้าง your ก็ต้องทำหน้าที่ of นายจ้าง เรา being เป็นลูกจ้าง father ก็ต้อง or ทำหน้าที่ลูก husband จ้าง or เราเป็น employers ครู or ก็ต้องทำหน้า employees ที่ or ครูให้ดี teachers. You need to do your อันเนี้ย part. This is เป็นการทำหน้าที่ตามบทบาท this is when you're ทางโล completing ก the task in the world. ถ้าคุณอยู่ในโล If ก you live in the world แล้วคุณไม่รับผิด and ชอบหน้า you ที่ของตัวเอ are ง not responsible for your duty, คุณอยากจะเจริญในธรรมอะ if ผม you บอก want คุณ to gain progress in the เพราะ Dhamma, อะไร then it's ในเบื้องต้นเรา I เห็น would แก่ say ตัว that ซะแล้วอะ it's difficult because at first initially ค you're วามเห็นแก่ตัว already ไม่ใช่กิเล being สเหรอ selfish. Selfishness, และที่ isn't ทุ it กข์อยู่อะ the เพราะ defilements? อะไรก็เพราะกิเลส Why you're suffering? Because of the defilements. นั้นมองตัวเองให้ออกนะ Therefore, try to อะไรอยู่ be เบื้องหลัง aware ความคิด what's คำพูดการ behind กระทำ all ของเรา action, speech, and หลายอย่างที่ think ทำเนี่ย and thoughts. ดูเหมือน A lot of ดี a lot of things that ในความเป็น happenings จริงที่จริง seems great, อาจจะเห็น but แก่ in ตัวบาง fact อย่างอยู่ก็ได้ you might be selfish เรา in ไม่อยา some กรับผิดชอบ aspects. หน้าที่บาง For อย่าง example, เข้า you ร่วม don't เราอยา want ก to ไปเดิน be จงกรมไปนั่ง responsible สมา for ธิ some works or tasks you want to do, sitting คุ or ณอาจจะ working ผลัก walking ภาระ meditation สิ่ง instead of ที่จริงเป็นหน้า working, ที่ของคุ and ณ you can ผลัก push ให้คนอื่ away น the ด้วยความเห็นแก่ตัว workloads ของ to ตัวเอ other ง people because of your selfishness. ขณะที่คุณเห็นแก่ตัวอยู่แล้วคุณ While being selfish and เอาเปรียบ you คนอื่นแล้วคุณ take ไปภาวนา advantage of other คุณจะเจริญ people ไม่ and รู้ you เจริญ want to หร do อก practice Dhamma, เพราะอะไร you won't อา make ศัย progress กิเลสคือความเห็น because แก่ตัว you เนี่ย did เป็นตัว this บงการ according ให้ to ไปเดิ your นจงกรมแล้ว defilements. ก็ทิ้ง The ภาระคน defilement อื่ is น the one that actually command your behaviors. อะไรก็แล้วแต่ถ้าทำแล้ว Whatever นะ that you do กุศล and the ไม่ wholesomeness เจริญ doesn't นะ progress, อกุศลเจริญขึ้น unwholesomeness อย่า arise, ท do not do it. ำพฤติกรรมทางกายวาจา The ใจ behavior of the ถ้าจะต้อง speech, ทำเนี่ย the มันจะ body, ต้องทำแล้ว and thoughts, กิเลสของ then เรา whatever ต้อง you ไม่ do เพิ่มพูน อกุ shouldn't ศลไม่เพิ่มพู allow น กุ the ศลงอกงาม unwholesomeness to arise, คนที่ติดต่อกับเรา and the ค wholesomeness น must ที่ be เรา prosper. ติดต่อสื่อ The สาร person ด้วย that you ผลของการ make ติดต่อ contact สื่อ with, สารกับเรา the resultants of กิ the เลสของคนเหล่านั้นก็ต้องไม่ the เพิ่ม activities shouldn't make those group of people prosper in their นั้น defilements. จะคิดจะท So ำจะพูด whatever you do, ทำแล้วอกุศลของเรา whether อกุศลของคนที่ติดต่อกับเรา unwholesomeness need to กุศลของเรา lessen, กุศลของคนที่ติดต่อกับเราต้อง wholesomeness เพิ่มขึ้น need to อย่างนี้ prosper ถึงจะดี for both parties. อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าป So ฏิบัติธรรม this is when you practice Dhamma, ไม่ใช่ not like ต้องไปบวช going ไม่ใช่ต้ to องเดินจงกรม ordain, นั่งสมาธิ walking, sitting วันละ meditation หลาย for ๆ many ชั่วโมง hours a day. ตัวชี้ขาดอยู่ที่ใจ The factors ใจ that สะ can อาดหรือเป determine ล่า your progress is that whether your heart is clean or not. พอเข้าใจไหมครับ Do you understand? ยากไหมครั Is บ it difficult? ไม่มีทางเลือกนะคุณ There's จะไม่ no ต้องสู้ other options. คนไหน You ที่ need รู้สึ to กว่าไม่ fight. ค่อยยากผมก็เชียร์ For the people who think that it's not เอา difficult, เท่า I นี้แห cheer ละ you up. อนุโมทนาทุกคนนะ So that should be all. Anumodana everyone.